le mai ne wa. Ka tonu lava le tulai ono le tautua le Radio Samoa su lima eva toru a mo. O maritai maritata o sa ninga lotu le uta pena mai sungo le pape a Livingstone pia wa ai. Ia mas folo na wa tamata ia so faya pen Samoa le tunu pele si mai ala pa ponga. O whalofum whatalo whatu Samoa i lia fiafi lau whafonga. Mai esi o tātu i tāpua i le tuol te male alo ma le ngang sa. Amen. Tō whane ne e atu le li I whaatasi mā. Ia tātou vi I whaatasi lona swafa. O ai el tangata wa mina u le ola. Mo wa loto I tele o naso. I loa I ia me le lei. Na alo e se ia I me le anga. A ia whai me le lei. Ina ia sa I li atu I le file mū. Ma tau sisi ai. Si o tātou talo. Fio mai anga pa iae o lo mātou fisosoani sili. Se e tau tolu ina lo mātou whātau waa ma lo mātou le ato toa whengai e mal whātino ina o le nei tāpo inga I unu. Pai mai lo mana baptiso ina ai lo mātou whātau waa. Whāto e toa ina ai ma ua ma le awhawhine wale whengai e ma le tāpo inga. Tonu ma le lei mea umala toi se vi inga o lau fio le li ie lo mātou atua pa iai. E ala lo soafa mali Yesu Keriso lo mātou li whao. O mātou wole malau tuai. Amen. Pese o saunia mo tātou.
le tusi pa ia. Whaafofonga maia i le tusi mai le whiangainga tuai. E maua mai i le tusi o e soso ma tā upu e lua, a o le whai upu e lua se fulu tolu, se ia o i le whai unga. O a fionga pa ia a le atua. Ua mawai atu ia so e tele, o na au tilea o le tupu o Aikupito, a ua mapu i tinga le whanaunga a Israelu, ona o le ngaluenga. Ua alalanga fo'i, ua oa e lava i le atua lo la tau alanga, ona o la tau ngaluenga. Ua whaafofonga fo'i le atua i lo la tau feoi. Ua manatua fo'i e le atua lana whiangainga nāna whaia ma a pera amo, ma isa ako, a atua ma ia kopo. Ua sila mai fo'i le atua i le whanaunga, a Israelu, ma ua sila fia i la tau i le atua. Tusi mai le whiangainga fau, ua maua mai i le evangelia a Luka, ma tā upu e sefulu, a ole whai upu e lua sefulu lima, se ia o i le lua valu. O le a o whai tauina. Whaau tsa fo'i, ua tū lai le tasia o a o tū la fono, ma tofo i a te ia, ua whapea mai. Le a o a oe, se a se mea o te whaia ina ia o maua aile o la whaavavau, ua whetala i atu o ia i a te ia. O le a ea ua tū sia i le tū la fono, o le a lau whaitau, ua tali mai o ia. E te alofa atu le ali i lau atua, malau loto atua, malau anganga atua, malau maalosi atua, malau manatu atua. E te alofa atu fo'i i le lua te tua oe, ia pei o oe lava ia te oe. Ona whapea atu lea o ia ia te ia, ua tonu lau tali, ia e whapea ona whai, e te ola ai. Whaamanu ia tele mai le atua i le whaitauina o ana awhionga pa ia, ma ia tū mau atu ia te ia, lona lava vi inga, nei ma so uma, e o i le whaavavau lava. Āmene. O le tatalo o le whaafetai, whaato e senga, manisi o mana onga, o le ao u whaaleo ina atu, se i o tātou tatalo i le atua. Le atua ai, lo mātou tama, le atua sili ese, le atua lelei, whaamaoni le atua pa ia. Ua mātou o atu i au luma, e mamoli atu le whaafetai, ma le whaamalo i laua fio, i laua lofa, ma lau ange lelei le ola, le poto ma le mawhauwhau. O tama a inga, ma manuia o laua fio, o loo mātou whaau ngā ina i aso uma. Whaafetai i le whaau la sanga, na saunia i Yesu Keriso, mo loo mātou whaau la ina. Whaafetai i le anganga pa ia i le whaamanatu, whesoasoani, whaamawhanawhana, ma whaamalosi mai. Tū mau i a te oe le atua solutasi pa ia le whaane etanga, ma le whaamanu e whaavavau lava. Whaamangalo i mātou, o tangata angasala, le toto pa ia o Yesu Keriso e whaamama ai mātou. Whaamanuia mai i le ola, le maalosi, ma le mawhauwhau lelei. Whaamanuia mai i tofi matiute, lau file mu i e o whaanoa noa ma mawhatia. Whaamanuia i mātou, ma whanau, ma ainga. Pule mai oe i au fua i e te sau mo le mātou ola. Tātou ma oe i aso uma, se i au o i le whaavavau lava. Āmene. O le pese ua saunia mo i tātou. Oh
Sina upu mo i tātou le nei tu la fiafi le soaf mamalu le tu tas paia. Le te maa le alo ma le ngangsa. Amen. Le awa oe se ase me o te whaia. I ia o mawai le ola e whāwawau. Sina whaenga o le whai upe lufu lima o le tusi le whainga fau le. Vangelia luka mtaupu sifuru sa whaitawin. O fili ina le whawai nei se manatu le nei a fiafi. O lo whaulu tala ina le nei vai aso i le kālena ke visiano. I lona manatu ao whai mai. Sa i linga o le file mu. Searching for shalom. Ai whai mai le manatu o tu o le so. E ala lava le tu si whaita waso le kālena. Nau sa ili le file mu. Nau e sa ili le file mu. Te manatu le toi ne nefu pe pua oalo o tau sila fia. I le winga ma le tā ua le mea o ta ua o le file mu. O le afuanga le o le wha moe. O le nofo le leima le whalo fani o le tasi le isi. O le upu e peru shalom. O se whai tau whaasino i le tau tonga le lei o le sootanga. I le vao le tangata ma le atua soifua. A toa fo i le vao le tasi i le isi uso a tangata. O le file mu fo i le ai whaasino i le sootanga ma whana le tangata ma meo le fofang. Ai atala no le tangata le natura le file mu. E le ngata ina a fia le ma whana o le nganga sotai o le file mu ma le toa file mu. Ale nofo le lei lea o le tangata ma le atua soifua. Whapea fo i le tangata ma lana tua oi. Tusi ai o le soto pena ma nino lama iai. I le whenga tua ai o se tusi alo o whaamatala ina ai le nu sa saitia. Ma nofo polonga i le pule sa wā ma whai unga sona whai e wharao ma le ai o ai kupito. Ai mai sa ele vai tau leo ese mai o whanaunga Israelu mai ai kupito. A ngā ile nu o fola ina iai e le tua soifua i o lato au ngata mā e whai lea mo lato i tofi. Ioi, whase lau tau sifu tau sanga o maul whanaunga Israelu i le ai o ai kupito e leo se taimi pu lea. Ma fo anga fo i lea lo lato nau. E sa ili le file mu, se i whaato file mu i le loto maftia, sa loto mai polonga maanga whaasau sili ai kupito. O lo sa veu ina ile file mu ma le nofu whalfani o ainga nu utainani e le atinu. Ele tau fisilingia fo ilai tu aso le mautonu. O fetu le ni fo i loto ma manate o whanaunga Israel. Fisilingia le tu langa o le atua soifua o le na osi whengainga maunga ta maua mawai.
Yo eve vesi le loto sang ngole o le mautonu sa ili le me mau iai le fi le mu. Ai o lo to a pea le fina ngalo apu tangata o le tu soifu. Ai sea o tato manatu. E leo le fina ngalo leo le tu o tau taspa ia. O lana fuafuanga mamana foi. Wa umana ta oto le ala fua. Mo le soifuanga o le tangata soifu. Al vai vainga le tangata soifu o tele ina fati ai le luta le tai. E atu le loto pe a le unga tasi le futia ma le umele. Ona peile o le o wha masin sino o le tangata i le fina ngalo la vea i o le atua. Ngalo i le tangata. O le atua soifu. O le atua e pule au au i mea umalava na i e whaia. I mea i le masuisu e ina le poto wha tangata. Le atua lea na te sila fia ina mea uma. E whitai ia i mal soifuanga nei. O lana whautautanga poto lea na te whaatautai ai mea uma li taimi e te tau, mono mea e whaali ailo na mamalu siri ese. Ni o whaafonga lea tua i le oi i le nu. Ai, whanaunga Israel. Ilo lato mapu i ti ngā. Mana tua fo ia lea tua lana whengainga lea na whaia ma apera amo i sa ako ma ia kopo i tau sanga o mawai. Lea laupe se iwa matanga al whai te toa ina o maliu le sa whaati ngā ina le nu umal whanaunga Israelu. O wavala mai ata ato tau le lei mo le nu o whiriwhiria le tua lato te tu uai ai kupito. Ai anga tu loa mo sa ilinga o le file mu. Io, shalom. E le tu la fo ina I lava I le tua lana nu uma on tangata. Wo ia alofangia ina. O le fesili fia tofa se tasi lo ia ia Yesu. I se awala na te mawaile o la whaavavau. Mai se ale nau. Sa ile le nei lo ia le ava noi le o la whaavavau. Ono le ola. E maua ia le file e mu. Ai mafuta fia ai le tangata ma le atu soifu. Whaafolinga whangetaa. Ai lo manatu e se whaingo fia le tali na tu iai Yesu le fisili fia tof. Tala Yesu, alofa I le ilo watua, ma lo loto atoa. Lo nganga atoa. Le malosi atoa, lo manatu atoa. Alofa ate fo I le lua titua oi. Ia pei oi lava ia te oi. Yo, tu la fono auro le na. Na te tapa sa ina lo soifua ma lo uola. Moal tu la fono na te whaatupu ina le file mu I o tātou loto. E se le whaingo fia le tu la fono. Pe a tātou I loa le tu soifua ma ana iana o onga uma. Pe an feta lai Yesu. Lana launga I loa mau. Le na te whaatupu ina le file mu. Ta ua I lātou a tali o le atua. Pa iae leo whaafonga mai o le fiafi. I le whaingo fia on tātou maua le file mu. Pa lea e o ngā tusa o tātou loto ma la tātou sailinga. Ia le nā male laina fo I o tātou loto o le nofoanga e fio ai le nganga o le atua soifua. Nā te whaaton folau mai lo tātou whaatau waa ma lo tātou le ato toa. O le file mufo. O le mea mai le atua te pu e ina ai le soifua whaatu o tua o tangata. Le pale li I le o lana ngā luenga fō I le amatanga. Ine ia le whano se tasi e whaatu o tua I ate. Peita. O le losi vale o le tangata, le loto sa ngole le fia sili ma le wha mawalunga. Mafu ai ona le aisto file mu. Ma le mawase nganga o le ai ma le wha pale ai o le tasi le isi. Ine ia mawaise nganga e mafuta fia ai. Ma ngā lulu e wha tasi ai pe se wha nau o tasi luma o le tua soifu. Samoa e ma lau whaafonga anga. Ona se whautua ma se whamanatu.
A lua ngia le fia o le tangata. O lo sa ili le file mu e le mata poto o le fili. I lana tau whaaleanga malana whaatupo o le whitanga i le vao uso a inga nuu mai ka le sia o lona winga. E o mai lava le oti. I le mauno loto le file mu o le li. Nā pa iai le au whaafafonga mai o le nia fiafi. O sa ilinga o le file mu mo. Ia fua mai na ua e iloa le atu e soifua. Ia fua mai na ua talia Iesu ke riso i o tātou loto. Wal ke riso lava le na liu tino tangata mai mole lalo langi. Ni ele to e whano se tasi whaatu utua i ate. O lona maliu whaalava au lungal sa tauro. To e soifua manu malo mai le oti ma le tunga mau. O mawai e le lalo langi, le oli me le file mu moni i ate. Le file mu le ofiso ta iai a inga, manu uma i lona malama lama. O le file mu lava fo i lea, tato o ai nei fariseu ma se ei mao mali. Ina watasi ta ua ma lo tātau, lo tā whaala ninga. O i tā ua o le whanau o le atua. Manuia le vai aso mauna lava singa. Le lofa tau si mai o le atua soifua. Amen. Pese o sa nia mo tātou. taito mo ta penanga o vi inga nia fiafi whaftai foise o awhine nei e wina whafose i o no le lava maile au tau sa wha moi moi ai ia e whaftai o le ai mawal ma whanawhana o le li ia te ia nia foi nei vai aso i tātou atunu
Ma ona whaiva ma tiuta ia mai se whai nofta poa mai o mātua talo sia I mauta malau. Iai le file mua le tua ia te utau uma. Nga le lei fwoi le tua. Sunga ia leo te wheo ma le whaltua ma le ainga. Ona o ma ua tala ile. Wala awa le tua le te mamtua. Iai pere ma whana o le tua ia te utau. Tātou whai talo. O mātou iai le fiafi le li whai ufoi la maa ngā luenga tu sai ma le fiafi. Meo o iai le mawhai, ia wha maruru pau se meo o tu iai. Au mātou wala au pēlo mana ni ia wha ato to ina, mga lua ina pē la ufio I mātou le mana o la ufio. Tautou lui ia mātou loa ai le mautinoa, ma le mawhana o loa lofa tautou lui la mātou sāwalinga. Ma la mātou sa ililinga o mātou iai le lalo langi whainta, ma le pōpua ngā. Pa I mai lau file mua tautou luina I mātou ni ia fiafi. Ma to e te liwa tu foi mātou o mātou whale. Mai se whaila o auna mon tiu te whai. Ia iai lau file mua ma lau mana. So an leo malave ina I mātou. Fufanga tutoe ne fiafi. Turi leo ina I mātou lau file mua. Turi leo ina I mātou le mawhana o le mawhtanga ma lau fio. Ma wai pēr I mātou le fia ma leo ni ole. O le mawhtanga e whawavau ma lau fio le tuatou taspa I el te male alo ma le nganga saa. Nei masu malava si yo le whawawau. Alo Yesu. Amen. Tai le atua, si pong mani o Chris Pawai pe au mai manua. Pa mai atu ni tantu sa ni ngā notu ende po e piafi. Te ona vea I lava nei ala leo pai mala wa al pringaro tātou atua. Le tu la e ono, tai o sa ni ngā ne piafi. Sungon pai pe ai a Livingstone e pia ma ai. E mai se lona a wa a ne piafi, tu mai tai a so pai a pin. Ben patau pa ale au nai pai mapong pa ale o polenga le Radio Samoa le a tonu tātou tunu. Nau penga venga Sofia le tua, misi o tua sin sina o wa pena o ma ua mai.
Le nei sa ni ngā lotu o le lava I manu tā puai o le lava le malosi. Ia le lava o sāngai mai I le pai ngā lotu I le tū lai ono. Matu pa mano mar pa tai lo sunga le pe au levi mano tā pena. Mano sa uni lo sa fianga pa ia lo tā tua ala mai lo sunga I le ne fiapi tō matau wina ai. Le soi fuamara tātou wola whāne nganga, ia ma se po I loa wā nia fiapi te mai tai ia sapaya, I le tuspa ia ma se po o tāle sanga mo nia, matu at wha maloma whāptai, anga le pēr le li, ia mō pēr soi po turo I levi whāptai o tei me, tā ula tu ai po I o no, mo mia so sani vese lau pengarong pa ia le tuolo maua pa noa, ia so sani mai nei ngān benga, tala mano pa iatu, I le tongia le radio Samoa lo tau tau ti ngā. La apostolo Paulo leo se mepa leo ngā lo tau tau ti ngā I le ngā nuenga le tua. Hamnia le li ia meise o tiu te mpaiwa o anga maa wa I lau sunga pepe au livi ma le no whala me sura pai tua lima lang sua fo I le sunga pepe ngainga ia ata milo ma pai tua moa ana. Ia meise fo I ia tai o la wasafo le tu I vi inga lo tātou tua mātango pie. Ma lo whāptai a pātu mo pēr le utu ia maua pēr le lo mano si til sili le nganga ma le pai tua lima ia meise fo ngā nuenga lo wa pena pona wala uinai le lua soifua I tō vine whaonga inai. Mori wha malo man whaapatai le apine I aspaya pen malo. Lango nār fia le anganga ia le patonuin po leo pengaru mga pa ia ne atua. Wai lawa mo mai po I o lato amno ese le mana ia. Le lawa le o mai o na ialum whanau a wale ngana. Mātango pia tele le mai o alum whanau e whaonga inatu I lunga I tātou whaingaru. Tu ai le patonuina whaapatai a levi. Ai posto whaama le pinangano po I mai pea nei yalo si o lato e kane sia ia whaonga nei lungo nea la leo ia mole ngana whaonga le tuspa ia mas po tāru sanga mātango fie pa malo whaapatai sa whaia yang leleli ia I perfi le mole li ima ia whaanga nei na pea oe ia mo pea le mahanosi ia maise o le lumanai e le ngana whaaloalo ia whaonga nei soifua mo oe le apine ia po I mauta malawa le mea fi la sunga me pe au livi ia ma le apine au ne ia pe se atua hala le atua soifua po lo soifua ia me so tapo ina mai ma tuo o so pai ne fi ia man vierto po ia tu I mauta malawa pa ne le ia ba tu le no mo po nai lo fanga ai o ta so ainga mai se to e ka le sia lo pe na ta po ia mai lo pai va ne fi ia po tu atu le pine na lo fanga ma ngang pa no lo so nga le vistone Tai tu. Ia la ai wo tu su wa fine le. Whaafitai mo lo ua wanoa. O te fia whaatalo whātu I o mātua ia tiu malu ali I Jackson Pen. Mātua I whaasisina le tele malanu ola. Whaapea fo'i o mātua a o mātua ia tai malia achi. Ma le tuala a le malia tua Sophia Pen. Ai mai se fo'i le tina alo tina ia tuita alili. Vai tawai e tofa sua alo e se moe. Malau a inga a tua o lo tapua I mai. Ia manu ia tele sa pati soifua ma ia manu ia. Ia le whaititia lava le whaafitai, ma manu le tua no le fiafi. Whaafitai teito mo whaamanuianga, I le masal salo fo nei tu sai mo whaamanuianga o tō ina mai. Ai langona pelo tu whaafitai o no le whaangai ina whaatau wa. Ai whaafitai mo lo whingā ngalo. Malau sila wa maafuai, mo pene a vano whapene. Ia vele a vano whaawle muli ato ia lo whaanga nei te maam tina si o mātu o lotu I o e tohu. Mātu o whale nganga, sunga I whaiwhiau ma sunga I awa o lo mātu maafuta. Tei nane ia whionga ti a kono whalitua, se o lava I nei whana witi. Ta sia le me tau a moni ail saunoanga o tawa. Ta ua le whanau, New Zealand nei, tau whaia po le ale vai. I tau whaia wha malusi. Ia sa o ngā o le I tatu vai aso le ngangana. Ia lama. Ia ili ngate le nalo whaatino fo I tonu. Sauni ngā lotu ma le kale sia le wha mui. O le mitanga lea. Ia lama. So sta ngata soifua o lona whaasino manga o lana ngangana.
ia la na whaafuse ia le afine ni ona ese le whanau sa wha mo ia mo le fifi. Ia o te loa ua. Mo le whale tonu o le ngangana ia tailu iai ia ai. Pawan me ia maua pelto o file mui la tō loto whamanuia fo i la afine nei man tamu whainga mo le lumana. Sa mia pe o ia ia sona ngā mo le whiau man ngā renga le tua fo mai. Tau tua ai ngā renga le tua whamanuia fo i mātua uma ma tātua ainga. Te maam tina o iso ma tu whawhine ma whanau i New Zealand, Samoa, Australia, ma isi tafa ke lope lo iai. Iai le file mua le tua tau toloina o tau alo whangia foi. Whea ngai e o te maa o Samoa le fionga le palimia ma o na mawhitianga. Sa ilinga tong fiti lea tunu. Iai se aso i te whawhisilo na malosi ato e toa. Whawawai na whaiva ma tiu te whai a le foi lea tua si o mātu si o tātou watunu. Ma ua pelo na file mua e lea. Noa manuia o whaiva lea fiafi. Tai lava. Taito a mai se foi tapo inga tina ni se whanau alo whangia foi ale. Whea ngai ei o le fine a niuma. Joima la ngā luenga i Amerika, Samoa. Tai lava. Ma ua pere malosi le tino ma whawhau mai se le nganga wa whaiva ma tiu te whai. Tai. Mo pelo la so i fu e fa nga ina mo fe au man nga venga ai manuia to i tu la le fiafi ma tiuti pui le tua le so i fu ma le la ma tu muli fu ma tu ai pa ia ta tu e fe lo ai fu po le te san fo pe tu sai mo so fininga ai manuia tele le fiafi mo no fu fa fai Va te tele lava. Sa no la so pe pe levi tai mo pa blianga ya mo so la pele ngan venga le li ngan we mai sa mo pa te tele lava le foi fiafi ai to fa mana tu pe pe mai vo so mo lo o va li sa o le mana ai tele pa ngai no mana ya lo pa na mi te pa ya le loto ma bi le to le lava na sa no a levi ma tango fi lo fi anga le pe a tu sai po i ma le au pengalong pa ia le tua mola to no ia mai e mana ia long pa no to e kane sia pa ngai na tu lunga i ma tango fi ia mai se la ngana amnia spaya lo mona info po nga uma to e o mai po i system ta to pe no ia nei ia la pa penal pa i manuel po ia tu pa tu ia lima ia masole songa pa ia se tu mai pa tu ia elena ia mas po se to e kane sia ai ia pa so i po ia mo le fiaf so i fu ia foi Ai. Feel
Alleluia,
Se po mani na kale sia wesiliana mea tisi mai o ta hou e mori mau lea nganga lua miru te ona tāna o ne tuna e fitu i le tautua le Radio Samoa su lima e matonu a mau manato lo manuia na manu le tātou tunu wai maota malawa mori wha malo man wha aptai le atoro tātou tunu i la tona lama i sau ninga i le so wha aptai tai wha mano losi tai tonu lama i tātou te me wha mai vai tātou e umora le ono aso e ngā lue ai. Ia ona pule leo tangata po pēa luanga ia e le wha pēa wha mano sia ia le pule le ia e lopo i tari ana mai so i fua mahola i teitu. Ai ese le tā ua mo le wha mano si umora aso e fia. Ia e wha vai wa misi tau mawha wha le nganga le mea so ia me so le wha mantonga pa ia le tino ma le toto ke riso na momo i lunga le sa tauro mātanga le alofa le nao le tua e ala i lo nā lopele. Tātou fia talia le alofa maranga leo le tua. Tātou te bibi i ai ma wha manu ma wha apatai i lo na manatu mai. Au e re tangata o manatu mai i lere. Whamaoni lo nā alofa o nafi ma le soe o lava ngātanga. Tu maulvi inga i le tua. Batu whamano ma wha apatai. Malo le tunu whamano si tāpo inga nei aso. Pai pia la i o lo fiafi mano lo ta pena fo i lea mo le vai aspo pe au nia i langa le leo lo tātou tua i ngā rubenga whaia meisona i alam whanau ia o onga le ua fia o umana ame rau tau ronga pese tau langa o vi inga fiu lava tātou e oi le lava le ngangana sula ina lona alofa tau ia se me hei longai papatai lau whinga ronga pa i ane tua pena ino launga le upo le ola le sulu i o tātou vai o le mama lama i o tātou wala pa malo whaapatai vi ia lo tātou tua e le hau noa tātou lama le tu la fitu whataro pātua i fo i lunga le apia po linga mo la tau umalama lo le sione mo le ainga pa pena fo i a Rachel Sifa i a lo maputa mai cleanliness pa pena fo i ia Frank Pingota ma le ainga ma no lava whaapatai le tele ma tele ma ala la nuola tui tō wha moe pen ia alena uratu lea pene ma fia o umana ngā venga whai i le lea fiafi ia so whai a pen tā pia ngai ma tuspa ia matara sanga e meisa taita ino tātou sauninga sunga ia Livingstone e fia vai ta watu wha malo ma le whaapatai. So pa mani malo tātou di o Yesu ke riso o te ofa lofa mo pata lofa tuai ma lofa atu i so se mota ngase i mota malawa i auto ronei o atu no e mamau. I lonta o tuai i oti ngai lungo lo moenga baba ia e mata pare nganga i le lofa o le atua. Tu mau lofa atu atua e te tatalo ma e o le atu e te au ngangi atu i leri o whaapofonga le li i lau tatalo. Ma o lamba i e tu maua i lo whaatu o tua mana talitonu. O le li i malan whamano longa tātou te mano losi ai. Pea lamba maputa mai ai, maota ngase i maota malawa anga le lei le li. Tu mau lo whaatu o tua. O alaba tu langa e o iei pa penal soifuanga. E o umalamba i ngase o mai o tino. Ia tātou te wha moe le fō mai o fō mai. I lana wha mano longa e pa iatu pa iane pa i fō maua le malo si tātou soifua maola au na mo ia malon pili ngalo. Lofa te le atu programi i lātou leo ato toa le malo si so se maota ngase maota mlawa. Tau ia o pesenga o bi inga no tātou tua whai mawai manu au e ta oto ai lungo lo moenga i lea maota ngase maota malawa. Nia nere, alofa te le atu. Joseph,
whaawhia mai ali I fō mai E te ae fō I le tinga masani Iesu e ua ngā oe Lo nei toi whaamoe mo e
te pese ma whawhetai no alofa ua e manatu mai ai mai o le tu sa o kolongai no sua fa Yesu o manolo ai no ua tu ai o te pese ma whawhetai no alofa ua e manatu mai ai mai o le tu sa o kolongai no sua fa Yesu o manolo ai o loa tua o lea tua fai vavenga e malolo ai e ua mafatia i avenga e amala au male fatua tua i lo sua fa o loa tua o lea tua fai vavenga Lea uma e whaingata I manatu o le tangata I whaingofi e pe a whatua tua I no sua wha O le tu I ngā atu Mea uma te popo le ai O loa tua ua ia lofa mama natu mai Mea uma e whaingata I manatu o le tangata E whaingofi e pe a whatua tua I lo sua wha O le tu I ngatu Mea uma te popo le ai O loa tua ua ia lofa mama natu mai O loa tua o lea tua fai vavenga E malolo ai e ua mafatia I avenga E avela au male fatua tua I lo sua fa O loa tua o lea tua fai vavenga O loa tua o lea tua fai vavenga E malolo ai e ua mafatia I avenga E avela au male fatua tua I lo sua fa O
tua lo umatai Oe o te olai I whaingata e o mai Aa e loa Lo whina ngalo e te tau na whai Yesu I lo loto Ia o tali tonu wai
Le li ia tau si mai se whangamari o leang papai aonga mai si o tātou tono o i Samoa. Pa mai ato ari tātou programe o si singa i mau tanga sangase. Ve ia pes singa pale anganga o vi ngalo tātou atua. Whai mawai marua e ta oto ai i oti ngai lungo lo moenga. So sa mau tanga sangase mau to malawa lopa te tātou programe talo pea. Pa malo longa lo tātou atua. Pa i atu maua le manosi lo pātua tua e te mano lo ai. Se pa pongo nei programe la sao momoa pe ata atua au lia i le anga le lei mai o lo tātua tua. Lua spuruono minute ona tāna o le tulai manu tāna manu o tātua programe toi whaolola le unua i alofa tāne tulai iwa man mano le upu moni tāne tulai spulu tau longo atu tau lunga po ilos tau tua le o ona le fiafi toi patalo bantu e mamano le tātou tono fia lama maputa mai e au kirani manu tūtua ai o tono e mamao tālofa lama ma lole soifo mre Samoa paaptai le tua pai po ne tono ile sa pe ono pale atu lana whanau wha tua ea tu pitau whao tau mapa pale nganga ma lole on sai ma lo po lo tele e mese ti tia e vai ta po inga le yaso ya ai malofa tai ele fantasia tu sa ninga le yaso pa ia lo ta tua pa tai po la pengalong pa ia le tua ya mo le fo la ina o fionga pa ia lo ta tua ya wala mani nganga mo ia mo malofa tai la piafio la sala se lo november lo o lima a samo mo po leo le nei masina spulu tasi le o tato yai to manatu i masina e se pulu wa tona iantu e maopo to pingano mo tato loto o la mana i monga i foi vanu me fetoleni mal so i fo mo lo pomoni a fe mo maoto malawa nisi u fai langi polong ai tu mawar tato be impa manu pa taile lofo le tua le silingia lona patasi mai mai se le tu la po ia lava lo to soi fua ma lo tato wola ia maulunga pe lona vi inga le au no ma lo fa tai na to lunga le wala ia awal fa ngai na telefoni fa mo mole me lava saunga le mui mota malawa te le soi fua mau tupu mai fa me lave ono le tau o telefoni wa mana o tani lau telefoni a ngalo lo sa lo pena ona e patau tia o wasi o to wainga lo anga ia tu mota malawa ne fiafi ya me spo o sa umai pa manatu lava ta ua le o pa ngai na telefoni sang le mo mota malawa na o mo le no ta ua le mo le pasia mo ni yo e tuli lo sa o ya pa ina po alta mtau mlanga val ali lava tanga i lama sang le mo ya me spo tato fa ilo tu la pono i lungo la wala na o mane ya manino lava i lau sila mala vai e o soli tu la pono ya mo po nisio se neni ya le po tato tanga ya tu fa unga neto sang ya pa pena lama fa i lau pa ke le nei ni tato o atu alai o ki ya me uma mri fa sang con malo tato tu ni so ka ne sia pa oina lanto sauninga ne fiafi ya malo fa malosi pa tai asina leo ma se ona tu atina lo ma puta mai ya ma sol sunga ya Frank pingota ma ainga ai foi ya pena po ya Rachel Sipa ma ainga lo ma puta mai Glendoi po Glen Innes Point England o na ya ngata leo o patu ya Selina Siosi ma no poalo ma lo fa tai ya le uso ya pida en rico ma no lava tai lo ma puta mai West Auckland ranoi lo fa pida en rico ma no lava te tonu sa o mal ta po le yaso no tala tato leina a fa yo india so fo ma ne mo le no le tato te le io atu ile tato proclame le na ile tu la vanu fa yo india so fo todo petu ta si lima i todo numera mala au mai o ni ngalo tato email on the air at radiosamoa.co.nz Facebook page malungo le YouTube channel
whamanoa, pe o eisi aso i pua pipa mnia, na o mole amanoa tala ni tātou laina. Ua so'ona oli oli nei laulato ya Yesu. Ua ia faula ia te au, o na me pese fo. Pese pese, Alleluia, olela, olo wanganga oe anganga oe. Yes we, faula mai wa oli oli. Samoa e la au la uala ua whaine. Talu lona lo whaia te au, ua mua mea lele. Pese pese, Alleluia, olela, olo wanganga oe anganga oe. Yes we, ala mai ua oli oli ai. Ia tupu ala ola mai se pama ua toto. O Yesu lava le pongai, o laua mi o fo. Pese pese, Alleluia, olela, olo wanganga oe anganga oe. Yes we, faula mai o oli oli. Leolanga nei atoa le atali. Olo le tofi elelei, olo o masali. Pese pese, Alleluia, olela, olo wanganga oe anganga oe. Yes we, faula mai wa oli oli ai.
Sipo mani ana kane sipa pa tonga ke sana Samoa mai mani lewa ina o tula mai tato tai mi tonu minu te ona tā lea le tu la e manu leo tā pena mai po i sunga to ina ya to ala manu fontu pa pono sunga to ina to pa wa pepe proclame to pa ola leo lua ia lofa si mai ala pa ponga Samoa. E toi whataro whatu Samoa le atunu pele le neia fiafi. Ai, ke fia lava le anganga e whatalofa ma whawhero i atu le maro Samoa o whafonga mai le ne tula le fiafi. Fia lava se mea o ma futa mai ai le tatou por kalame le neia fiafi. Ia e whatalofa atu whawhero i atu le tatou por kalame. Ia e whatalofa atu i sunga i whawhengainga mo latou whaletua. O nai tamama tina matutua i lato umalava o lo whapeo na mafuta mai le neia fiafia mai so pa anga masani ale tatou por kalame e whatalo whatu tatou por kalame i le anganga fiafia ma le whaftai i le neia fiafi Samoa ia o le foi o tatou aulia ia le masina lona se furu ma le tasi o le aso mua foi le nei o le nei masina Ia mwhaftai le atua, i le taita inga le soifua o tātou atunu. Ia e meise ro na whainga luenga mo lātou wharitua. Ia e meise o tā Samoa, o lo whapeo na tātou mafuta le tātou por kalame. Umi lava le tātou savalinga le ni tausanga e whaftai le atua, o le ua tātou audia, ia le aso mua le masina suma le tasi o le nei fwoi tausanga. Ia e le otoi ma mau fwoi, ma le otoi umi le tātou wholonga ni tausanga. Ia o le tātou whaamawai at fwoi le lusuma le lima. Ia e tātou anga i atu le luas se furu ma leono. E whawhelo i atu i tātou atunu le nei tū la le fiafi. Manatu sa maua ia ni tāpua inga fia le nei a sa, ia sa uru fia fo ia malu tāpua ai. Ona o le nganga tāpua i lo tātou atua. Whawhelo i atu tātou por kalame ia meise lava o ana pā anga masangi o lo whaafonga mai. Yo tau maota mo tau lawa, tono tau saa o whea lava o whawhai ngā ruenga o whea lava. Ia, tari tonu le whamoe sa whapeo na tutusa i tātou i le tau singa alofa alo tātou tamā. Whawhelo i atu fo i le tātou pūlenga ma lau whai ngā ruenga a le radio Samoa su lima iwa toru a mō. Ia, mai se rusunga le li au hao ia teiti taloto, whātalo whātu teito, i fia lava le loto, maupui mafutanga tātou te mafuta i lea sam lea sa. E ala le tātou por kalame whaau, tau i nei whamanuia le atua, tu lai mai foi le neia fiafi whaamoina por kalame le nei po, ia ngale leile atua le teime toi foi atuai, ia whapeona taita i atu lungo hala wheroa e male a inga maua ni malolonga, ia ona toi sa ngai mai foi le ati nawa ias fo, ia ua lava, ia le longolongo puia li si o tātou atunu, ma le tau tuaina si o tātou atunu, e ala la tō ngā luenga whita i lungo le ea, ia e whaafeilo e tu foi e tātou pāanga mai lātou o lo mawhitia i mai o le soifuanga. Ia avea lava ia le whionga le atua, maua mai le neia fiafi. Ia o se whaasiri ngā mānosi au whianga i mai mati ngā o le soifuanga. Tau lawa ina ia avea ia vai la au matonga fitinga o lo whianga i ai. Ia ma le au whainga luenga le whare mai. Ia e mau ai se toa whi maalie, e pito whafu isia le mānosi. E ala i le mana wha malolo le atua e fo ia i ainga. Ma tātou whapea, ua whetara Iesu e fo i le ainga ma awen wenga o malolo mai a te ia. Ia whawhelo e fo i mauta ngase e fia, e ngā tai lea o usum tua whawhina o lolo to ese, ia i le whamanianga le atua, kia ngai fo i maturinga o whaasalanga, stei mo fo i la whapea na maia, toi fo i atu i ainga. Ia, ma wase maalama le lei, toi fo atai ai leo lang, tautua i ainga, ia e maise o le tautua ina o le atua e alai tapua ingolo tātou whianga iai. Fia fo i toi whaatalo whātu i le whailaunga tātou proklame, le sunga ia manu foto al whaafunu,
o ia lava o le a whailaunga o le tātou porkalame i pōa sata i tasi. Tau nei e whamanuia le tua, mau peru, so i fua lau le lei mo le malosi. Ia wa lava ia le tautuaina o le atunu e ala i folfolanga i to tonu o a fionga le tua. Ia e wha tālofa atu foi i dau whainga luenga le nei porkalame le toi whaolola le urua i alofa, sunga i toi ina e maisio nei o mātou a inga, o lo wha peo na taputapua i mai, ma mai mo mai ia i whamanianga le tua ia i tātou uma. Samoa ia whamanuia lava le tua, ia o tātou mafuta i le nia fiafi, e ala le tātou porkalame o le toi whaolaola le urua i alofa. Ia lau sa nies tātou talo, ia o na amatain haile o le tātou porkalame. Le atua mamanae, le atua le tamā, le alo ma le anganga pa ia. Matu whaftai lau fio le netu lao le fiafi le atua. Matu langona ina le mafuta mai o lau fio. Le nei aso le manai o le mawhanawhana o le la. Au mai ai o mātou tino le malosi. Mātou te manatua e pea o fuafanga e whai. O loo tū mau pea o no lo walofa ma lo wanga le leia te i mātou. Whaftai nei awa noa le atua o e au mai. Mātou te o mai ai, mātou te whatanuina. Ia porkalame o sata i tasi le atua pe o na masani ai. Le atua mātou te tatalo i lau fio whaamanu mole. Whaamanu ia lo atunu o fia lava le meo maua mai ai. Ia le nei whaasala launga le atua i tue whao le laulangi. Ia i le whaamanu ianga lau fio. Whaamanu ia fwoi la tō ro maua i mai o le tino. Whaintampo puanga so i fuanga le atua. Ia i lau whaamalo longa ia te i la tau. Ia whaamanu ia fwoi lau fio i le pulenga ma le au whainga luenga le Radio Samoa. Maua ia wanoa mātou te whaaso ai lo whingalo. Mātou mafuta ai. Ia whamanu ia lau fio i lau au nei a taito. O lo whapeo na mātou ngalo lue le nia fiafi le atua. Whamanu ia tele lau au na. Ia i lava le manatu sa whea ngai fwoi matapua inga le nei. Au sa ia au atu ua fwoi ai. Fwoi mai e tautua ina lo atunu. I tu tono o le ala leo pe o na mātou iai le nia fiafi. Whamanu ia tia. Tai fwoi la atu i tari watu. Ia angale le lau fio tai tai. Lau au na se o in taunu whelo i male ainga. Fo ia tu le vi inga ia te oe man tu la tu oe ma mai le ia fiafi ta ma fa mole pa ia tu lo au fa malo lo ma tu te le ma ia ai ala ma ia le mana fa malo lo la fio ia te ma tu la o on fo yo la fa pe on fo ina la fio le ia fiafi fa na tu su enga le tu fa so mai man manino lo fina ngal ma tu mala lama PCA so fina ngalo mo i matou i le nei fiafi fa manuia le tapo inga mane mai mo tapo mai lo atunu o Samoa ia me so pa anga masani ale nei porkalame fa manuia foi lo foi ngaluenga nei porkalame lo mai mo tapo mai fa i wina nei porkalame ai fo i lava le vi inga ia te o ni o matou se mani o matou ka leu le li fa mo moli fa mangalo le tot pa io Yesu lo matou li mo lo matou fa ola amen. So
le tua ta waia fatfatunga ma fofonga fo ole na ia fatina ma ia manuina le nei pesi o Yesu lo matu ta yala le tua o lo fina ngalo ia faia pea ia ai fa lo longo ma muri lau fa na vi ia le tua mana tu fo ia le o uma ona ta mo le usa ona nei fa filo ia le ngata ole sunga fo ele o tiu tene ne fiafi sunga le o ia taito ia me se fo le fa fonga mai mo fa fonga tapo i mai usa mo mai mongo te tele o lava i mongo iti o lava nei ta tu fa nau o e fo lo mo le so i fo la le me so i fo ma lo ina le tinu me se fo la to lo ia i lu tau mo fa ngata o lava i fa no noanga ia manisi fo lo fa pena ona fa poleina fa fefeina ele li o le lalo langi mana au e fo ni so fa tonga ina e te mon e mana lava le fa malo longa ma le upo Yesu o so o satani o le to ila lo popo o Yesu o ia lava o le manu malo o le atua e tauina lau taua ma lau taua vi ia le atua ia fa filo ia le ainga atua le tamale alo ma le nganga sa ma futeina lau fa fonga sa mo i turi manu ma ta fa fia lo e maua mai ai le nei o nanga ia i taua fiafi o le fa iunga o sa i lau fanua ni usila iau tero nei ia o le levo le fiafi nisi o atunu ua lava ua lata fo i le babea o nisi atunu ia pe fo i Amerika Samoa ma le United States malo tele ia o ata e aolo la ato o sa ia manatu o le aso lona lua le nei o le nei masina o November ao le aso Samoa mua le ua pa u le aso lona lua o November le nei utato o lia vi ia i pea ma wha manuina le atua manatu o se mata upupu foi ma au maia ia e fai maoso le lei mo tatou ia ao le te talo ia wha manuia le atua ma wha alua ane lo nona nganga wha uina e feta la ia o e wha fonga le nei tu la fiafi pe lavo le wha matalanga le uso nei le lava se awala ma se maenga lo e maua me le tatou wha soa e lea wha ina lea tau lava ia wha pe na o na musuia i tatou ia na fionga wha uina tapasaina i pelo tatou folonga o maumata se i le neila lo langi le tu mau. O le tusi, o le teutonome, tusi a mosele, mata upo e tolsu ma le tasi, ia olona fai upo momoe wha ngata ma le fai upo e valu, le ole a ma fai tau fela folofoa ina le netu la fiafi, ia e usi lau mai moa ma lau wha fonga sa moa, fai fai nei lau tusi pa ia o se vaenga e te mai moa ina ma mori mawina ai, ia leo ni tala fatu po ni ma fonga, ia ua fionga yu ua loto ia ai wha malama lava e le isi mau e ala ia fionga upu mai le fufonga i ova te uto nomelo mata upo e torusu manetasi le a mawhai tau fela falafua i ma le whai upu mua wha angata mai le whai upu e valu o le wha tō muanga po le urutala o le mata upu le torusu manetasi o le tusi o le tauto nome ua wha mawhana ina le nuu mai o sua e mose ua wha mawhana ina le nuu mai o sua e Mose. O afionga pa ia le tua. Ua alu atu fo i Mose. Ma fai atu i upu ne ia Israel uma. Ua whape atu ia te i lātou. O tau sanga ua se lau lua se furu ia i le aso nei. O te le to e la vā ona o alu atu ma to e sau. Ua fetalai mai fo i ova ia te au. E te le sopo i atu le nei o ritana. O i ova lo watua. O ia na te sopo i atu i o luma. O ia na te wha umatia, ia nuu i o luma, ai whai ai mou. O Joshua, o ia na te sopo i atu i o luma, e pei o na whetalai mai ai o Jehova. E whaia fo i e Jehova ia te i lātou, e pei o na whaia e ia se kono, ma oko, o tupu o sa amori, ma o la ua lau ele. Sa wha umatia i la ua e ia. E tuina mai fo i lātou e Jehova i o tau luma, ina ia o tau whaia ia te i lātou e tusa ma polo inga uma, ua polo ai atuai ia te o tau. Ia o tau wha malolosi, ma o tau loto te tele, au atau te fefefe, au a foine i mata tau i lātou luma, i o lātou luma, a wā o Jehova lo watua, lua te o whata si maia, na te le tu una oi, na te le la fua ia te oi. Ua wala au atu fo i Mose ia Joshua. Ua na whai atu fo i a te i luma o Israel uma, ia e wha malosi, ia e loto tele, a wā tau te o ma le nuu nei le nuu sa tau toa i ova i o la tau tama,
na te fua ina atu ia te i lātou, e te tofia fo'i mo i lātou. O Iova fo'i, o ia na te savali i o luma. Lua te whaatasi maia, na te le tu una oe, na te le la fuai ia te oe. Aua e te fefe, aua fo'i e te matau. Whamanuia te le mai, le li i le whaita wina o ana fionga, le tusipa ia o le fofonga o Iova. Amen. Pe a whaisa moa te na neo pa anga masani e pele le loto, mai lava i le au soifua mātutua o le mai moanga, mamana le au whainga ruenga tutofi, pa anga masani ane nei Paul Kalame i taua fiafi, o whai unga o sa te itasi i whea lava, tāpua inga mapunonga, o lo tātou au auna i le atua, ia ai tapu vai tasi lava lo tātou whaatuatuanga i le atua fofoa o le langi, le neilaro langi, malalo ifo le neilaro langi. E ele tali tonunga ua manino ia le tu'mumusu o le nganga feta lai o le atua, i nai foi upu ia e valu sa ma whaonga ina, a wae lua parkalafa ia na tu whaatasi na ma whaitawina, parkalafa mua le whai upu amata e o le whai upu e ono, ma le parkalafa lo na lua o le whai upu e fitu, ma le whai upu e valu. E le ni nia la whaatasi le whai upu mua le whai upu e ono, ma le whai upu e fitu, ma le whai upu e valu. E iai ia afianga ma whetalenga ma saunoanga Yesu o lo ta oto le whai upu mua po o le atua i le whai upu mua o le whai upu e ono. Ma le isi la asanga leo lo ta uatu le whai upu e fitu, ma le whai upu e valu. Ai ele tarito nunga o le amanino ia lau fonga mai mua mai sa moa ia i se vaenga o le a whai mai e le nganga o le atua. E whaonga ina i ma uoni au ona vai whatau waa ma le valea i luma o lau mai moanga sa moa oni a upenga maa ai ma le malulosi e whaai loa le mamana o a fionga ia le atua. Wha mai le whaato muanga o le mata upu le nei e tolu suma le tasi o le tusi o teu tono nome pe ona o whaai lo mua atu ua whaa maa whanawhana ina le nuu mai o sua e mose. E iai vaenga a mata ia e au mai aiselu inga mo oe maa ule nei tu la fiafi sa moa e tā ua mai e whaangongo ai i le langona upu mana nei o le tanga nuu e ese le matango fie o fatu ngā tua a mamatua o mawai tula toa ma tula malai to au o Samoa ia oni susunga pa ufo i mai te pa au maainga ai ata ma whaasau o le langi. Leo lo ta oto i nei vaenga ia fua inisi o vaenga ese le mana nei o le tanga nuu. O le fuata malona lou, o le lou fo i malona fuata. Ai, o a fionga fo i a Iova pe ona tu sao mai le whianga inga tuai, ma pasi atu e tali ai le whianga inga fo i fesili onga, e le mawhai o na tali ina le lalolangi, mai le aunga perfeta o le whianga inga tuai, na tali ina e tusi tala o le au whai evangelia mai na iai le whaunga mana le atua i le whianga inga fo. Le ala au moia mo i tātou le tā ua le whai upu a mata. Ua alu atu fo i Mose ma whai atu i upu nei a Israel uma. E le o se vaenga o Israelu. O le whai tau au whai o le nuu leo ia i le taimi lea pe a ua o vatu i le 2 miliona le taimi lea. A o le taimi fo i wa ato whaina e le atua le isi fo i soa au auna e pasi atu i le polkalame e le atua e le isi la fia e Mose. Mo le taimi a tofa ina e le atua. Le afa marifa amtalanga le fai upu e lua. Ua whape atu i ate i lato o utausanga. Ua se lau ma le lua furuia i le aso nei. O te le toe la vaona o waluatu ma toe sau. Ua whetalai mai foi Yehova i ate au. E te le sopo i atu le nei oritana. O i tātou te iloa se au na e anga malu. Se au na e loto maulalo. A o se au na fo i ngā wai e ava mai whaalo alo, ma whaatua tua tu mau i le tua. Pe ana tu mai le societe, ma le sosi o manga, o le anga nua sa moa le i se tangata tau aloa whaapeni. Se manu e whao popo i eini sau noanga mani, feta lainga le au na le tua mo se whaapea mai le whai upo e lua. Ia, o le aso le nei o lo aso whanau.
O le ua se lau lua se furu le aso le nei lo aso whanau. Se manu o se aso wha manatuina ia Israelu lo lato tai longa. O e na whaitio ma mui mui ai ia e pangalea. E tangi atu lava ma fe sota i atu lana au nei le atua ina ia tali le atua I mana onga e te tau ma le taimi o lona nuu fe momo wa. Pe a e no foma e mai tauina. Ta ua ia te au se isi o ma usa au na. E fia la foi o ia e wha matala ina le malanga le ale fōlaunga ale nuu o le atua ma mose. Sa iei nise o taimi e whamatala ina ai fo I taimi mātou te wha soa. Mai le uso le ia te ima ua te le na mātou tala noa fo ia fionga pa ia le tua. O ia na ale to o toru lana whanau tu lau wha afonga maua mai Samoa. Ai wha mai le nato o toru lana whanau o tawa awhia I le suka ma le toto maurunga I le fiu e wha atonu ma o I le whanau. Ai fika le au whai o le nuu le na o ese mai ai kupito. E na o le tūpā mā losi o ta mama tama. E ono se lau wafe tangata. E le whaitawina ai whawhine mata maiti. Tūpulanga tala vau I le tūpā o tina malatou whanau. No fo lama ma fau e whaata I ai. Le ono se lau wafe le o le nuu. Lea e whai atu I ai mose lana whamatalanga lea. Faatasi ele na le tupa malosi ale o yai uma Israel uma le o fetala yai mose le fai upu mua wa watu foi mose ma fai atu I upu ne ya Israel uma ele na le tupa malosi o Israel uma ta mama lato wa vasi tulo o fa nau le tupulanga tala vo tama ma lato wa va ma fa nau wa lato fa nau to atasi le tai ai te nofo ma e tau mawhai o le asa o mata mata I le pole a silent o na etu ne le parade le na whai wa lata me o lo nofo ai shopping center ma nele o la le kumu ia o kei loa le kai kinga a kose di mas furu afia o kupulanga makanga I nga ma ngai malu le malo nga kau fo mangua ia I musika ma le malo a o le tapisa o le loto fia o tangata pe a fia ai o le whai tau le o tangata le etala noa tu iei mose le ova mare miliona mauna tu e pasi atu la le fe au male fu ale tua ya Yosua wa ova le numera le nu le lua miliona mauna tu le ole asopo I atu I oritana e seile nga tu pulanga le lua se furuanga I lunga le ana feoti uma I le fata mi sanga I le fase furu te usanga I le vau matua polo kalame ale atua e seile le ta au le fai upu lona lua o fa pe atu ia te ilato o utausanga ua se lau ma le lua se furu ia I le aso nei o te le toi la vauna o waru atu ma toi sau ua feta lai mai foi Yehova ia te au e te le sopo ia atu le nei oritana o le ate ata la fo ia ma se ata e au mai ai whangua ai o I le soifua matua nai ua iai o utausanga le nei taimi a o le ua ta utino ele au na le atua o le aso le nei Israelu ua se lau lua se furu o utausanga mai le lavatia mai le mawhaifona o sopo I atu le naitu o le vai o Yoritana ta utino a ma le alofa ai ui lea o le ua ta pena e le atua le isi ona usa au na sa tau tua mata vela ma muli ta I e pe o upo le atu nuu ta wola whangota au na tau tua o se fia sili muli e se lale ta ua o fionga pa ia le tua fa mai le fai upo e toru o Yehova lo watua o ia na te sopo ia atu I oruma o ia na te wha umatia ia nuu I oruma ai fai ai mou o Yosua o ia na te sopo ia atu I oruma e pei ona feta lai mai ai o Yehova matuata utino ai mose o lau au nanga o le a mutai le aso le nei le ole a pasi le fua fa le nganga ia mose e sopo I atu ia Yosua e sopo I atu e le o Yosua la Israelu e mua ai fa mai le fa matalanga a mose le fai upule e toru o Yehova le ole a mua atu muri ane o Yosua la e lona lu atu e sopo I atu le na fuafuanga mamana le atua le ana ia faalupe ma faailo ia mose na ona elangona ai te le tu lau ele pete tu a au iai o le ase atai e la fu iai oe
taimi ia ua totoe nei o le lua afe lua lima. Toe tasi le masina, mana iwa yaso e wha, wa e lima, iwa yaso pe lima sao le masina lona suma tasi le nei. O e ma fau i le soifua matua le naua iai lo soifua au na e te tauna e ta pena hina le isi tau le lea le isi tala vou e wha awa wina o whaiva ai malo lo ma tapu tapua i e peo whai ngā mea wha le anganga le atua. Wha fongala le whai upo e whale o le a whaita wina mo i tātou i fili na wha alavilave ina leo to e wha manatu e mose i o sua e iai fo i fili e lui tau ma le sava linga tau a mata leo le a mata ai e sopo i atu ai o ritana. Whafonga le whai upo e tolu, whai upo e wha. E whai a fo ia Iova ia te i la tau, e peo na whai a ia ia se kono ma oko, o tupo sa amuri, ma ola ua lau ele, sa wha umatia i la ua e ia. Le ua, to e wha manatu mai e le atua, a upenga sa tani, na wha tanga ina ai, ia isi fo inu una wha alavelave ina le fo launga mose, a o le ua to e wha manatu, ma le lefe fo ia, i o le alofa wha le atua o lana au ona o mose, i lo na uso wha le nganga o Yosua, awane i ngalo, e iai fo i le fili e wha alavelave ina lau taita inga, a o e fo sauni e malanga ma le nuu, e sopo i atu le na yoritana. Passed over, sopo i atu, sopo lo atu le yoritana. Ua umale vaenga mose, a ua fatu ma fau ma faaloto tele, ma approach e mose, Yosua mo le isi stepu lona lua, o le taita ina o le nuu, se ia tini i le whanua, i le lau ele, i le nofo angana, polo misi le atua, mose e tafe ai le sua susu ma le meli. O le asau mai tau i lau sava linga i le fo i tausanga, amu ia oe, amu ia oe le tamale tina, amu ia oe le uso ma le tua fafine ia ke riso, pe a fai o na te so i fua manu malo i lau sava linga o le ni tausanga, mo hau iau tele i doi le uso au ona nei, o isi au fide e ui mai a ia wo, o isi a fianga o lau ngā ruenga e ui mai louto o lua, o isi fo ia fianga o le ngā ruenga le tua e wha vai ia oe e ui mai lau whanau, po o a wo, le ase wha mauninga, i le mata upo e lua le tuso i opu whai upo e varu ma le whai upo iwa ina ua a apa atu i opu e au maita anga ipo o mea e valu ai le ma ini ma le papala a ati lo na tino ala e tu waina na vai le o ta ua le tusina i opu e lua a wha male ma i a wha matalanga a le tina i a i opu o le tina e te tau o na lata o na mo o ngai ti ngā o le tama e a vatu le vai malu ma le wha alote lenga a wha auta o la e valu o le toi ina i taenga ipu o mea, le ona tingi lima Samoa. E wha maitala al whiwhine e whai upuna i iwa mara whai pusefuru. E te sana atu mau ea i lo wha atu tua. A e le whai e i lo tua, se ia wawona e oti. O lau sāwa linga, ma lau sāwa linga, ma lo tātou fō launga tau whaai u le masina o totoe, ma nai vai aso le lua awhe, lua suma le lima. E le lei o na tau nuu ma whaatini, manuia lau ngā ruenga e pe upu whaperetania, finish well your journey, or finish well your race. Whaatau nuu ma ia tau nuu le lei le tini lau tā moenga. E iai nisi o kerisiano, e toe su sulua o toe lava o le i nisi pa i le tini o le manu malo. E iai nisi vaa folau wha le nganga, e toe ngō ngoto ai mea whaatau vaa le olanga, ai toi titi atu tātu i le wafu a le atua o manuia. Whamailo le whai upu le lima, usi lau whaafongafonga i le whai upo e lima le ai. E toi a matu ai pēr whaalotelenga a mose le au nā le atua le ua whaatini lana taimi. Ai lafo atu le fu o le manu malo e ta moe malisi o na uso i le taimi lona lua le atua. Whaafonga le whai upo e lima. E tu ina mai fo i lātou e Iova i o outou luma. Ina ia outou whaia ia te i lātou e tusama polo i ngā uma ua o poloa i atuai i ate o tau. E le ai se isi mea Samoa, pa anga ale toi wha la hola le urua i alofa. E na o poloa inga mafionga pa ia le atua, e te soi fua malolo ina ai. E na o afionga pa ia le atua ma upu ma li fofonga Jehova, o upu e mamana, o upu e pa ia, o upu e mamalu, e abatua le tae au a fua, ma toi tongo ai ma moe le lei.
O le isi fo i la sanga o lo soifua. E te whaalongo ina le wha la vea ma le wha ui la vea ma yo satani. I meni ni o le olanga. Ai a tuta lo soifua ia fionga pa ia le atua. E te le alu ma e toi te pa i tua. E te le alu ma e toi fe fo iai. Wa o le fina ngalo le atua. Ia laa pea, ma sa vali pea, ma tau lai pea la tātou fo launga. I luma o lo fa tali ma iai le li o le ngaduenga. I le tini. O le nā fo ia fionga. Na tu leia i le atua i lana perfecta o Jeremia. A e tau nuuma e feto ai ma fa fita uli. Step forward and move. Amen. Awa tātou te tū e pe o le avalota. O le taimea te tūma e toi mana tuana nafi. E te pa uma o foia inai nei. Ma le tini de wha moe moe a le atua. O lo wha o ngā inai lo soifua. Lo soifua ma lo tātou ola. E wha a tini le vala unga. Ua vala au ina i tātou e le atua. I le tau wha i unga o le nei tau sanga lua afe. Lua se furu ma le lima. E se le tāu o le whai upulea. Ua matua mo moli atua i mo onga o le atua e mose ia i o sua le whai upu e lima. E tu uina mai foi i la tau e Jehova i o tau numa. O le upu whaaloto tele i o sua e tele tau wina se mea. O ufire fisa ngai au e ngai luma. Ui mai o luma. Sau i au tafa ui mai tua o le atua e tau wina. Le fo launga fo ile ana tu uai Yesu ona so me le isi pito le vai Galileia e anga ia tu i ka tala a le hale me na ui mai ai na ui mai le matangi luma o to fa le li fa ola ile tau muri o feala na ia ile fa tu o le au so ele ma faia ele paoa le o onga Yesu ma le mafutanga susu u ma lo lato o ile aso ma le aso ona fa maluina le ma e o le sami ua ui mai ai o so fa inga satani. Pe taina lato toi te patau la itua ma fa fangu Yesu. Na feta lai ma fa alo na ona malua i leo le tami. Ai sea, o le langi lunga o lalo le fanua ma lalo i fone nei funga ele. E fa alo longo i le pule o mea uba. Amen. Awa o pule uma e mai ai o valea. E se le ta ua. O le tu ua lalo wa avatu e Mose Yosua. E te le ma fai lava se mea. We are unworthy servants. O ka kou o au onga le au ngā. O le atua, e tumu ai lo tātou nau mati. O le atua, e atoa ai so tātou le atoa i lana ngā ruenga. Fa mai leo le whātou nu unga, o le vaenga whaai, o le whai upue lima. Ina ia o tau whaia ia te i lātou, e tusa ma polo inga uma, ua polo a ia tuai i a te o tau. Nisi taimi ua tuu le fina ngalo le tua. A ua whaia ilo ua ta mai le ngā ruenga. Le alane nai ino sia ma amusia aile. Le suwafa o Yesu malana upumoni. Le anga ua o tafili sa unoa ua o manatu. O le lafu maa moe o haue ona. Ua o manatu o le ngā ruenga ua to tofi mai o te vaa ia. E sa ili ai lo ta mao a inga. Pe ta i le ai o le tātou taui. O le taua fo i lo vala uina ai le atua i tātou. O le taua whaaleanganga. E tau fo i matali le atua i le taua whaaleanganga. Wha mai le whai upo e ono, ia o tau wha malolosi, ma o tau loto te tele, aua tau te fefefe, aua fo i ne i mata tau i o la tau luma, aua o Jehova lo atua, lua te o whaatasi maia, na te le tu una oe, na te le la fua i a te oe. Amen. Samoa. Le whanau e pele a le atua. Woe ma mai le fina ngalo Yesu. O lo wha fonga mai le tu lewa o le fia tunu ese o au mawai. Ai mai se o nisi. O lo ma ua malangona ina. Le neife au onga mo tangata Samoa. O nai te whaasua ava. O nai te ta fili sa unoi le ola. E wane ingalo. E le tu mau le ola nei. E pule au le atua. E se le tā ua upu wha amalosi a Mose Yosua. Ia o tau wha amalolosi. Ma o tau loto te tele. E ma whai ona o wha amalosi. A e vai ma liu sua vai ngo fie lo loto i le pala ai. Pe a whesa ngai mai tū tau a le fili. A o le pahenga e lua ia e. Sa ungoa tu ai Mose ia Yosua. Ia matu a wha amalolosi. Ma ia loto te tele. Be strong and be manly.
ia whaamalolosi ma ia loto te tele, ma ia whaatamatane. Ele mana o le atua ia te o ele kerisiano, o loo e a ngai luma ila na wala au ngai le nei tau sanga lua whema le lima, o nisi fo ua iei suinga o e ka le se suinga tofi, i le whai unga o le atau sanga mole tau sanga fou, e ma o mia e le atua lou wha ma losi ma lou loto tele. E le o lou ma losi e le o lou iloa, e le o le tātou poto, ai o le mamana, tātou te whaalango lango atu i a ao le mawa, ai o le atua, tātou te tini manuia ai, ma i ui lona vi inga. Wha mai le whai unga le whai upo e ono, awa foi ne i mata tau i o la tau luma, awa o Yehova lo watua, lua te o whaatasi maia, na te le tu una oi, na te le la foa i a te oi. O Yehova lo watua Samoa, wha mai na te le tu una oi, pei o faufaunga ma whaalo te le ngā mose, ilona uso au na ia Yosua, o le ole a moe mose. O le a o ilona oti, wa lona taimi. A o le ua whaaloto tele atu, mo le isi uso au na ile taimi mua, ma wha ai loa ai ila maru i tau o le wholaunga. Ai tali ma tau Yehova, i nā whaafita auli. O le taimi ai te manatu ma o mawhauwhau o te tauina le tau ai lo malosi, ua tātou i au vai maunga o le whaa matanga ina ma le wha arumaina. O le to i lalo popo ma le maua ai o se vi inga o le atua. Lua te o whaatasi maia na te le tu una oe, na te le la fua i a te oe. Pa ngā se atua Samoa, pa anga le toi wha o la ola le rua i alofa, se atua ina a tele lona alofa. O lona wha arupenga wha mai o le atua, e tele ngese lona to asa lona alofa e tele pea, lona alofa e fau pea, lona alofa e le eise tua oi, lona alofa wha fau pu e pea, mo oe mau, le anga e wha atu saina oe mau, o le tamatama imata e le fofonga Yehova. Wha fonga la tātou i le parkala whawhai u le whai upo e fitu, ma le whai upo e valo o le tātou wha soa. Usi la wha fonga le whai upo e fitu. Ua wala au atu fo i Mose i a Yosua, ua na whai atu fo i a te ia, i lumo Israel uma, ia e wha malosi, ma ia e lotu tele. A wātou te o ma le nuu, i le nuu sa tautu ai ova i o tautama, na te fo i na atu i a te i lātou, e te tofia fo i mo i lātou. Amen. Ua umare vahenga mua le whai upo e ono, le wha malosi ma le wha ala i au, e pe o le tu mumusua se ta maa se ti nā po ni mātua ini nai whanau, o le atu ua le whale o na soifua mai ai. O le atu ua le si o manga o le afolau e se mai malau whanua e pele o Samoa, le whanau e o mai, o le alua malanga, ai o lua loto te tele. Ma ia wha marolosi le whai upo le nai on, o le whai upo le fitu, o le ua take le wha malosinga a Mose mo Yosua. Le ua matua mo mori ale fe au wha loto tele, e le ngata ua umana mo mori wha malosinga le whai upo e ono, mo Israelu i ta mamati nao tupulanga tala vau le rumanai. A o lea, ua mo moli i le new generation. Tupulanga fous fruivanga i lalo, leo le afolau atu, ma Yosua makalepo, o nisi o leo ngā tupulanga, ua feoti le vau matua, a o lea ua whaatanga e le atua Yosua makalepo, e mo moli le fōlaunga, o le new generation, a new start and a new beginning. Amen. I le taimi a le atua, e se le tā ua. Ua wala a watu fo i Mose ia Yosua. Ua na whai atu fo i a te ia, i luma o Israel, uma bai le mori mau. E le to ia ila se fe alo whai pese, fi nau ngā Yosua i luma le nuu, le anga le ua uma ona, pae, e le au na le atua le nuu le whai upo e ono, whai upo e fitu, le ua wala au wha apitoa le tai fōu. Le hao le malo fōu, le pale mia fōu, le minister fōu, le ole a pasi atu iai. Le wha moe wha le nganga o le fua le atua. Ua na whai atu fōu ia te ia i luma o Israel uma, ia e wha malosi, ma ia e loto tele. A wātou te o male nuu nei, i le nuu sa tau tō ai, Yehova i o lātou tamā, na te fōi na atu ia te i lātou, e te tofia fōi,
mo i rātou vi ia le atua. Le ua matu ato e wha maa losi, matu mumusu matu a lalo. Wha le ta maa lofa, wha le au na le atua lofa i le au na o mose. Leo le a wha atini ina le faulanga. Masopo ia atu le naio ritana. I le porka lame lona lua le atua. Wha mai lo le wha matalanga wha upe e fitu. E te tofia foi mo i lato. Le watu ina atu. Pe o na whaia ele atua i o sua i atiau i lo taimi. Na tu ina mai lava ele atua la na pule mo au. O te tofia. Taimi maris fo launga le nuu. Ai awane ngalo. E fe sili pea i le atua. E taula iai le manuia o le savaringa. Fa fonga la le fai upu fai o le tatou fa soe ne tula fia. O Iova foi, o ia na te savali i o luma. Lua te whaatasi maia, na te le tu una oe, na te le la whai ia te oe. Aua e te fefe, aua foi e te matau. Amene, vi ia le tua. Pe a maita wina, upu a wha mamafaina, upu o wha lo te lenga, upu o wha maisenga, upu o wha mafanfananga, upu e te ai le fefe, ma le pala ai ngofie. E le ainisi upu o lo ta ua so o le fai upu e ono, fai upu e fitu, ma le fai upu e valu. Loto tele, ma ia matuafa malos. Amen. Ai lea la ufa pipi ia i malvaianga muri muri. Aua e te fefe, aua foi e te matau. Amen. E iei tangata lo te tele ma wha malolos. Ai le ola mata tau i le atu. E iei tangata o no sa i malolofa. Ai le mata tau i le atu. To a tele kerisiano. Pe o nisi o wha matalanga. E ese le tā ua i lo loto. To a tele kerisiano. Ai to ai titi e peio Yesu. Many Christian, but few are godly. E to a tele kerisiano. Ai to ai titi e wha pei o Yesu. O le fe au momori lale wa abatu. Wa umau na momori. Le lapata inga ya Israelu fai upe ono. Ia matua wha malo losi ma ia matua loto te tele. A le nā foi le avea ia le atua ia Mose. Molona uso le awhaatini ina le wholaunga. E whape nā foi mo oe mau. Le atalii, le awhawhine, le whanau pele le atua. O ani whaafati ata mai. O ani ia fianga wa uia tua isa atani o le aesi lima ma e whape atu i lau whaife au le aiu te le toi fianga rue. O ia fiu e whai atu mea, ai o ama whai o utala. O ia fiu e whai atu mea, ai o mai afa mai o au e leang. O mea ni ima mea vai. Au le ua mo moli atu rufe au wha malosi a le atua mo oe. Mo au, mai mātou fo i o loo wha fonga i tono le neipot. Ina ia tuta, mai a matua taula lo wha moe. I le loto tele ma le wha malosi ma tia i le fefi. Ma ia tātou wola ana ma mate tau i a Iova. O le na te wha taunu ina la tātou fōlaunga. O le na te tauina lau taua whaaleanganga a o maua le avanoa tātou te whai ai le finangalo o le atua. Anga le leile atua Samoa. Whaamanuia i whainga malo longo ne nei fiafi. O maia le whaafanua mata la fuia o Mose. Ma lona toa, lona lofa whaale atua na ia mori o ma mori pō ma lofa anga. A lofa o. Na ia tuina atu i le au na fōu e whaatini le fōlaunga ai sauni Mose e moe ma malo lo i le taimi a le atua. Whamanuia le atua Samoa por kalame ma fuafuanga le vai aso mua le nei masina lona sfumanitas o novema i le fita i tunga i le urufafo ma le urufani. Whamanuia le atua na ia tātou whanau su enga whaai o le nei kuata whaai o le nei tausanga. Whamanuia fo i le tua le tāpai ma le mai moa mai pēa pa anga maasani a le tātou porkalami o le toi whaola ola le rua i alofa i a fiafi o sati tas o le te talo tau tele manuia i le mau whatau wa ma se tu mumusu atu a le sunga i le matua tau langi a teitu a tātou te manuia i a fionga pa i a le tua o le tangata poto whama Yesu e whaalongo ma whai a lona lava fina ngalo. Wa o ia na sawe wha mauno na ola.
ina ia le whano se tas, a ia tātou iei umai le langi, ma le ola e whaavau. Whamanuia le atua Samoa, ia tō malawa, o lo mai moa whaafonga mai, whaunai te mai moa mai, tau lia o le whala, i le ti ngā mawhinga tai tonga whitinga whai i whale mai, ma sosa no whang, i le soifua matua ma le tau awhiawhi, le soifua whali e lia o iai. Mai se whao niso whanau, niso whaatau ina e te moni, ma inga fo i ma wōlo, mai moa mai whale pui pui. Le i lava se isi au ala tātou te malo losi whale ngangai, o le whaatanga o lo tātou loto tele, ma lo tātou malo losi le nganga o le atua, au le nā, au ngā nā pokalame uma, o lo tātou wola mo lo tau soifua, tātou te ana malo lofa, ma mata tau e whai alo na whinanga. Tātou whai ule tāna. Whaaftai tama mo le taimi, whaaftai mo tangata, whaaftai mo le awa noa, whaaftai lo wangang pa ia, whaaftai foi ia ua fionga whaauina. Langona ina i pe i la tau mai mātou, e te le fia i le whaavai ma le pala ai. E te fia i le tangata e whaamalosi i whaalangulanga tu le au fio. E tini manu ia ai le wala aunga matiute tau whai o le nei tau sa. Whaamangalo lo mātou i fonga, se upu alape lau whaafonga tama, ma ngalo lo mātou whaatau wā. Nuia lau au nei a taito le whalitua male no whaalo male e ka le sia. Nuia fo i Samoa i ta whae fia le laulangi. Tua le au whai ngā ruenga lo ta se ma whaatuna paulia. Toi urutaia fo i tono a inga nuu mai ka le sia. Lo mai moa ma whaafonga mai pea. Whaamanuia lau fia. Olo mātou talo lea. A inga lo iai le popole le atua tuvale. Ia le li ia o lau fio le li o lele lenga. Ia pa i atu lo file mo. Wa fionga wha uira i po kalame whai o le nei po wha pena o na maua lunga i sauvi. Tu mau mai ta mai o mātou runga malawa le alofu tu noa lau file mo Yesu ke viso. A to ai ta ma male maftanga mafune whana malo ngang sa ni o le wha avau lava. Amen. Amen. Bye.
Tātou o ria se whangamane na kālesia mea tisi mai o tau. Whamai atu ele tātou porklame. Toi whaolola leurua i alofa. I lawa porklame lo tupena i sunga re toi ina i ato ala man potu. Whao ponuu. Sunga re toi ina i ato wha bao fefe. Ia, peon wha ponga maro re tātou tunuu. Wha mniele li i ana au ona po atu lungo ala. Maru tia lu so i fui au lofa o le toi foi me for proclamar na de vas folha sao momoa le tu lai vanu ta tono manu li lau ta po inga me so le na wai maota malawa tono sa pa fenga lenga pela ma puta ma ya le lofa le le singia toi pata lofa tu ai le tautua le radio Samoa su lima i batolu a mo le mamalo ta to no ia o torone au kilani manu tutu a o tunu o mamao pe lava maputa mai ai sa mo no hatu Pasifika ia patana patu le tautua le radio Samoa su lima i batolu a mo tautua mo oi fitu aso lua su fai tu la tatono lo mnuia lava i tatou le vana malai nong sia i tatou i whaamlianga mai sor soi fotulu i soi fuala le tino sili le nganga o tatou au nai mo ia malon fin ngalo ta lofa i au fingalunga pa ia ne tua lo whano no manu a wā sa mo tai au mai se lava tua asin sina i maota malawa whaatai tai lau whaisalo lau tāpo inga lofa tene atu ai o tātou ta mātu a sin sina i maota malawa mālo le whaingo fie no whane o lato ia sa uma ia sa tonu o lata mai pori tau māpana whana tātou sāmalia mo o taimi anga e toi foi ta tau mawatu nei tu a ta wani ai panga tu lo pa o atu le mafan pana ma le lele tau ia mo e foi le o no fale la to lo fa te la to le pengo fie ia me si tu na tu foi tau malu lu sa sa o fa ia ta lo fa le pengo fie e le fie o to e au mau ia tu no malu lu pe ni sila nei ia pia la voto la ele na to so i fo ai mata to vola ai si o tato tu e pele io to fin ngalo mo tato loto famiglia le li na to lungo le ala ia pai mali o to sa to no mania i mo to mala to mo fa mano mo fa ta ia la to na lava i sa uninga ne aso a vil vi ngai le tu ma no fa man losi ia pa pen fo le o fingalo to pia le tu ile te pena ina o le launga ia me se o le opo le ola le sulu i o tātou vai mahamlama i o tātou wala tupi tau whao tau mapapane nganga ma talowa poisi au o le sunga le papengainga ia whili a kin man palitua ia manola mapapatai tātou whelua i le alopo le lio nai manuia mai ia lau sunga le papengainga whili a kin man palitua ia malanga mai America Samoa ia o fuanga e kalisia po pianga iai ia ni tato le to e feilo ia mo mila mo tato feilo i le tu ore atu nei lo fatele atu mo lua me so ainga lo pena ona ma putai ia ma fa mo na po si to e kalisia na tu ai America Samoa ia lo fatele atu mo lua ma le no falo le ua iwa minute ona tana le tula iwa on tato se ele proclame man ore upumoni te penene pas ta titi sa le pia mar partu e tania tani tula spulu ia ngai me po le pastas tanga loa ia malata opengan venga tato proclame muri na tau longo atu ia i manuia la pasanga sa mo ne fia lo fatele atu Pe ama aya
e whaapapau. O ia leke riso e whaapapau. Pei le mai ono minute ona tana le tulai va le wa tabela mai ale sunga ya titi san pe ma patoa ya tani mo tato proclame marmarole pulmoni smela va ponga sala. Leoli ia tachala lau whaalogo ia matala whaitotoa olo uloto sauni e talia le pai mai o lau upu la wawionga o te olai. O lau upu o le sulu i o umae le malamalama fo ilea i o uala e papoto ai patonu ai le soi puanga o lau upu e paia e ai le mana wa o falo i le upu mai lo fofonga le alie ua la lona wa pai mai le malosi. We worship you, Father. We worship you, Lord. Wonderful Savior. Wonderful Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Aulia mai fule nea fiafi, ma tangu fie tama. Au sewa noa fuilo mātou watuai. Mōli mawina, ma tala ina I pelo alofa tu noa. Ala le fiso swani o lo nganga pa ia tama. Te wala ngaina ma. Whamhala ma maina la upu moni. Le upo le lofa. Le upo le manu malo. Le upo le salutonga. Le upo le ola. Moni mauta mala upo la ua fionga pa ia sa whawai nai le lalolangi. Whinga o yo ia I me umatama tu sai me la upo. Yo mai fwile ne fiafita maolo ola o lo unga lue la upo. E le foi fua e whawawau so se teimi au so se me te wala ngai na itama. Le ngalua lua nganga pa ia o whao ngai na yola whatawa o me whainga luenga. Whaftea lo alofa tu noa, siri e se leo mawai. Whaftea lo nganga pa ia le whasho swan siri. Mori atu le whawhetai tamai le ngatele nei aso, I mea uma o teimi uma. Whawhetai a fwoi lau a fia ma le mauti noa e le fwoi fua le nea fiafi.
lo fina ngalo lo fa fata unu ele o le loto le tangata. Amen. Au si tia tu sio mantu o tunu pele o Samoa le ne fiafi. Hallelujah. Fa filo isi mana onga, fa malia isi ngala la fa sa loto isi loto mafatia. Si tiani a venga ngau siani amo i le mana o lau upu. Praise God. E tu sai ma lau upu. Molo malo molo viinga. Malu puipuia o tangata lau whanau iau aolo whatamatu. Mau ia te oile viinga nei ma so oma. Hallelujah. Whaafitai tele tama. Alai lo walo pelo Yesu le whaafitai. Amene mamene. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Pe ele li le nei fo i tu la le fiafi. Ia e whatalo whātu tātou po kalame e manu malo le upumoni. Si o tātou atunu pele o Samoa. E whatalo whātu ai i so se whawhenga inga lava mo lātou whātua. I le ngatai leo so se taitai lava so se tovini. Whatalo whātu. Whatalo whātu fo iau sinsina o Samoa. Ta māma tina mātua. Uso matua ngane se iau o lava ialo ma whanau. Whatalo whātu. Whatalo whātu foi tātou pa anga māsani. Ia o whapena o na nofo tāpua i mamana tua le nepo kalami. Whaonga aina leo au na whatau wa o titi salipea. Whatalo whātu. Whatalo whātu foi tātou viewers i lunga le Facebook, YouTube. Ia e mai se whiowhia lavalo au o tuaile tau tua au nanga le nea la leo. Whatalo whātu. Whatalo whātu fo le sunga ia taito i lo whapena on tu le fuele nea fiafi. Amani e tele le tu e lau sunga ma le ainga ma lo lava ngalue ma lo le folau. Ia whatalo whātu fo le uso le nea fiafi e taitono lo no whatapua i mai i ia le tua. Amen. Amani e tele le tu ia te o tu ma lava ma lo Praise le the Lord. ngalue mo le tu ma kuna ngalo. Praise Ia the na Lord. lasila lo whatalo fo le nea fiafi. Ia le sunga ia titi sare pele ave ma afia ua le atua le nea fiafi. Wana o seu au na whatawa ala sunga. Ia whaunga mano le atua lo maua i pea le malo si wha le anganga tau alanga le upu mai la fionga pa ia le atua. Whamanu e tele le atua e lau sunga. Praise the Ia Lord. mai se foi le whafonga si o tātou atunu i le nefo ia fiafi. Vi ia le li. Amen. Hallelujah. Ja. Tu mau pelo tātou whatawa my dear. Amen. Ia le li au i le upo le tua i so se vaenga. Ia, ori ale loto e wamna man whamaulalo. Te whatalo whatu o wholo whatu le suafa whapele pele o Yesu Keriso i le nea fiafi. E na o whaleo le ma whatalofa. Tu mau le vi inga o le tua, tu mau le whatau wa o le tangata. Se fuamanuia i le lofo le tua. Samoa le atunu e pele. Iona tūlanga ese ese. Ia le li. Tolu fitu ta silima iwa tolu numero mwhaina e fiso ta ima iai pe a e mana mia se fiso swani. Praise God. E alai le upua le tua ilona. Whamatalaina ia po olona. Whamalosi au foi. Ona e olo manino le fionga le tua ia. O le upua le tua e se ona au ala mwhaina ngalua ma iai. Ia wao. Ia oa, e whatonu, e whapoto e le tangata. Hallelujah. Mō le atua lava. O nā vaenga uma, mō le atua lava. Ia ngalo tātou malamalama. Ina ia mawhaian fisoswani lo soifua au auna. Fisoswani au me whai. Fisoswani le savalinga. Fisoswani au whai unga whai. O lea taimi ma lea taimi. O le taua le nau upo le tua ina i mwhaia fisoswani. E a fuana mna mia le fisoswani. Ina ia mawhai ona vi ia le tua. Ia i lau savali. I lau tū, i lau tautala. Au manatu na tunga fwoi mau mafu fwonga. O ngā bise ia ngata ili malam lama angal te ngata se wawa i atu, ngata se sila i fwa se tasi ate oi. Ia ai awani ngalo. O le lava tatu te lumo le malama lama. O le tua soifua. Via leli. Ia nau te tala tu le nefiafi. Ia te tala tu foi a male fia o le loto e le au noa mo le ola le malosi am faina tau alanga.
Mori mawina, tala ina le lofa tu noa sili ese o le atua e ale maliwa Yesu Keriso. Ia e fia e whasoa. Anau te tala tu le tatu lainga pia e mga mia se fisoa soani. Ia le ri, praise the Lord. Praise the Lord. Lama whai ni tausanga. Ia, praise the Lord. Ngā tia le whatau waa. E ne fwoi tausanga e te lewa mawai e fōlau waka koua li mai tia. Ia fwoi te me malangai ia. Ia o le loto le nā. E whamanatu pea le tāua o le alofa tu no le atua ta te manatu inisio teimi pe o kau miri lo kaola. Ia pe o kau miri fo i se. I se furu o kau wāwhea ma. Ia ai ngalo le tangata sole. Se atua i nā lofa. Amen. Se tama i nā wha maoni. Praise God. Praise the Lord. Manatua pela o loto ma. Ia le whasoa sio uso matua foi tu lou. Ia le sunga foi lawa o ia taitoa. O foi ia sofa penei. Vā vea whai ngofi. Anga whai au whai unga. Leo koe mama foi lea susa. Leo koe mama foi lea susa. Me se pea vea kua kau wha kimu le mea pea ua. Soli. Whai ngofi e na whai au whai unga. Taua na wha pe atu. Se atua i nā lofa. Amen. Se tama i nā wha maoni. O lona fina ngalo i awana i whano se tasi. Amen. Ai o tangata umar salamau. Hallelujah. Hallelujah. E whoringa mai ma tangira upa letua. O yasila fia. E uia wo oilo nalo pele ua leva uia lava ma le tau fia ua foa i mai lava. Ai ta lofa i le nei atua. Ta lofa nei atua uia sila fia lava. E to te lea tangata i lea mana ia. Uia sila fia lava. To te lea tangata e mamasangia ia i latou. Ia leli, ia le me whaafetai ia i le tua. E le i whaapela na fua i nale sila le tua. Se longa se i e malia le leila u susunga i se makua i malia le leila u moe se kua i malia le leila me ke mga o ia whakua le hai sau ha o ia Amen. na fio mai lava o ia ia au te manatu au futi wa ailis kankangi wa ukafa te whamanatu ia te oi le vau e male tua o whenga ki ia o whenga o fel foi ko o fel fa malamanga fa sei tu lo nga fa ku ku nga Yesu sei uma fu nga sei uma sei malia lo loko sei uma lo pisi ya Samoa le tunu pele a o toe taua fa ile tu spa ia a toa ona toe fa mana toe le fe au ia lua e taua mua Samoa le tunu pele tonga talo tau o le soifua, o le alo le tua. Whamtalanga le tuspa ia, o le alo le tua, le isiang sala le isi pepelo i ona fufonga. E talofa. Ele i... E o onga. Nisina ona whamtalanga. E o onga le ipu. Le upu fai. E whemetala tuspa ia na whaiamba le oli Samoa le taulanga. Amen. O se tasi o malusi anga o lo anga le lei le tua le loto au auna. I le li. O le whaim mai lea mal whamtalanga le tuspa ia whemai na whaiamba le oli le taulanga a o awhi toto. A o sisinga mai le hafu, a o sisinga mai se tu lou. Tu i o na ao le pale tui i o na ilo na ao. Wow. Me tala tuspa ia na whaia ma le oli. Wow. A tonu foi o se tasi leo mafuanga e whai mai reupo Yesu i ona tangata. Ia, le la wal, e koe sau ngile li o le lalolangi. Ia posa kangi, ngake le koe maua se me ia kia. Aisea, na ia maua se tūlanga ma whaingo so whai a Yesu. E ui lava o Yesu, e leisianga sala, e ua ia tau aveina o tātou whale tonu. O tau ave e ia, o tātou se semo, o tātou leanga. Tau ave ia.
Ala ina whai malitusi pa ia, e tasi ana maliu Yesu, e le koe sau Yesu e koe maliu. Kasi a. Tau ma whai aila ia o le tusitala e pelu te whamanatu mai, whai mai ana whapea e sao ma ato atoa ma lelei, koko mangu ia sa, whai kaulanga ila au whai kaulanga siri ia kaimi ia. Le au ngā lulu e le whale whetawha, i se manu e le koe whaiengi mea. Ia whi mai le ma whaie nā manu po toto, nā manu se tu lou, o na ave sea le kiuti o le loto le tangata. Se i wana ngā le mele na tupu ilungo le santaulo le la alua whetau sanga. The only answer, ya, o tangata soi fua uma. E ori ala le loto e. Tau alanga mo le loto e wha maulalo, o le afo i se malosi i ni yaso te toe Samoa, e tau alanga ai, e wha manatu ai, e a ungani e tuai. Aleluia, le lofa tu no lentua. Manga mumulina, tonga jalu tau, tonga tau. O ai le lava me wale fie susulu mai te keimia, o wha sa talo ina o ia, tau tia. Ia male vahenga luna lua, te whamanatu ia te oi Samoa. E te le mawhaia le to o saolo o anga i mai. Praise God. E mawhai ana whai au whamtalanga. E pū lea oe po ai ke le fia iei po pai mala whai po ai o a. O lea fo i le mawalunga o le whamkalanga i ke mga koe whai ei. O lea le ko inga. Le mai moa ta mai lo loto o au upu au whamtala. O me whai, tatou. Ku iei ka kou kalkala ngoa i wapea ngai rumoleri. At the end of the day, Samoa, tātou te le mawhaia le to asa o le atua o lo oanga i mai. Not only tātou te le mawhaia, e le i whaia fo'i mo se tangata soifua. E le i whaia. Ia e pangalea. Ia, o le whamtalanga la tus pa ia. A whaia lai o atua le teimi ua, tapuni le whaituto o le lofa tu noa. O la lava e whaia o e fikaration, la e whaia alo fia la se whamalia alo loto se whamalia alo menga ke mga o e whaia. E whatutu pe Yesu i whafo. Ia o la se si meo le ama whai. Fua i mai lo na alo, o lana upu. Fua i mai lo na nganga pa ia whiso soani mo tangata awa o tātou o tangata e whatau wa o tātou o tangata e vai tau mawhai. Ai ole nganga pa ia le tātou te malolosi ai, ole whaunga tātou te malolosi ai, ole whaia o ngasili. O la te si me te mana mia. Ta pena le tua me uma mo tātou. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. E ola la teimi muri a la lava e whaia le fia ma le loto, te ngante e whaia lona loto. Ia nana o whamanantu atu ma le loto e whamaulalo. Nana o fangu ia te oi Samoa le atunu pele. Leo se tala ingo se lotu. Ta ke le fia kalangoi ngā mea. Ai o na wa ole pole tua ia na malie le o ele te tapua i fea ma fea. Ele fa chafa le upamoni a le tua ilo na wa wina ina i mwhena malama oe. Fe so soni ai tāntou. Ina ia tātou wolai e fa fia le tua. Ia a vei tātou ma whamanianga. Ia mosu tātou atunu pele o Samoa. E sea manuia le kingo. E a manatua le lei Samoa. E sea manuia le tino. O manuia le tino. Ia e ngata pala ma vai. Aki le monga. Oso ele mission nga oi. Ia. E sea la manuia le kingo. A manuia le nganga. Ia olo ye le file mu. Olo yele salo tonga. Hallelujah. E te au nai ma le loto e whamaulalo i le tua. Praise the Lord, praise the Lord. Ngā tielo tātou whatova atu mau au lofo ta mai lungo i tātou uma Samoa. Tala noa antu whapea ono le lofo Yesu, po le lofo le tua na maliwe lo nalo pele so e tala noa la whapea mo te ngata soifua uma. Ai ia e manino ma e malama.
o le whamtalanga le tūspa ia, ia o Yesu lava le tali. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ua le filfilia au e o tau, a ua filfilia o tau e au. Ua o tuina antu fo i o tau ia o tau o ma ia o tau fua mai ni fua, ma ia tu mau o tau fua ina ia fo ina antu ia te o tau ele tamā mea umalava tau te ole atua ia te ia i lou i ngoa. O lau polo inga le nei an tau ia o tau fealo fani. Praise the Lord. O le filfilia ue o koua wa o filfilia o tau. Ia fesosoa ni atu e i sia vaenga le ne fiafi. Praise the Lord. O le whamatalanga Yesu Keriso e anga nei le au soo. O e na filfilia whapitoa lava e le atua soifua. E ui lava na whale tonu le tō tasi. Ia o sila fia e le atua me uma. Praise the Lord. Au ila tau e anga yele maule nā po le whamtalanga le nā Yesu. E anga ila u isala elu po te nganta ia o filfilia whapitoa o le au soo. So ia whafafonga matutoa anto e fsoswani atu le nea fiafi o le maule nā ma le whamtalanga le nā ia nafo e alu tulou o e te le fia mai fsoswani atu na alu te se el telo tatu te ngata fo iman mo lingo le au ave fe au lo avea ia o le upule nā e whapitoa i le au soo. Filfilia Yesu Keriso. O oe mau, Samoa le atunu pele, o oe whai al filfilinga mo le atua. Si koe whafafonga le matutoa. O oe le tangata soifua e whai al filfilinga mo le atua. Ia, kele ngal si sela ua wewe au alo tau, alanga ina lupo le atua ma. Whenga tā ile mea, e tā ua tili le malamba lamba le se senga o mea. Amen. Praise the Lord. Whetalainga Yesu, prefer iona so. O ia na filifilia i la tau na tui te talo i lea ma whapela na upu i lan te talo. Lo tamai. Whawhitai atua, e lea ia ma sesi ala awali ia nga e fua inga mai wafango. Ngā luko kasi a. Bia leli. Te whapeifo le sia na whamatalanga o te le te talo atu tamai te ave ese ia i la tau ai o lau ai oi ia e pui pui ia i la tau ai sia e le o se keimi ave ese la wali ia o le keimi o le o whakapenga o le e whasusuru atu le malama o le lofa tunoa. Whalua na tawalanga Yesu through the whole Bible le upulea ua maea ua taunu and it's done. Ale teimi mua le nana lafo Yesu le upulena o lana te talo. Hallelujah. Ma whawhetai ai le tua lo na lofa, ma whapea atu lewa umana ta pena la wali ia, wa le si lewa e ngang sau Yesu e whai. Ka penga ingo la wali ia. Praise the Lord. Ia male, teimi muli, a whasa ta roina o ia, na ia tue sau noa ai, it's done. Whaia mo oe. O mea uma te mana o mia, o le maliwa Yesu Keriso e te sao loto ai, i se mawhatianga o alawa. E moni lava ia lava le tali, o mea uma lava tātou te mawhati ai o alawa ni avenga ni whawhitaoli o ni mai, o na o Yesu Keriso na whaasa tauroina le tali. Ai taua tele ia vaenga taua e soswani i le soi fuanga lua le tangata, ai muli anea e soi fuanga lue, o la au nei le tua, ai taua lava le malama o tātou mai lava le amatanga. Praise the Lord. Ia leli, o le telo teimi ia pese ia kaku kalangoa e whape ngali kalangoa, o le ola e whawavau pese ile ua mamawa, o lele ia o mai, ia atala noa i sesi vaenga i lona whaamatalaina, ia of course o lele o lau anga mai, ia pe ta ua le tuspa ia le tusil whalinga o Jerusalema fau. O le malo e fio mai lunga, o le malo e fio aile o me uma o le paia o Israelu o le ao le kalesia e ala ia Yesu Keriso. Oh, hallelujah. Na ia whetala iei mawhai mai o te whaia ia fōu me uma. Whakua koe, kua tiklea i lona lupule e kelenga
Aleluia. E le to iai se tangi, le to iai se oti, le to iai se whanonoa, le whalinga e lua tasi. Aleluia. Al temi nei. Ia. Via le li. E ma eu foi le matau tia o le upo le tua. Au a foi langa iei ka ngaka lai luma le mofali. E ia nganga lai lalo i fo le whakawhai kaulanga o le mea e. O lai lunga o le tua, a o leo maloto, so le e makau kia. O le ale leo lai leo ai. Le tua e, o a fea e whao ai lo ko sa i la wali ia ma sa mako kinga ingai. Via le li. Ia, o ta pena e le tua le teimi e tu e whafau e mea umama, e ma koe kewa ku maloko ngai ngā. E ngaka mga ngā, ma whakia o ngore. Ia, via le li, a sau Yesu e se asole. E sau Yesu e makau kia. No wonder why, e a o maile tusi pa ia, e kasi ala le meingo o le angsala na e whafufonga no utau alanga inga lea whamtalanga e leo se teimi mua, e leo se teimi luna lua, ma e le, le lo foi po le ale whafia mo le ale lewa, e tau alanga pea. O le ulu fale o le tanganta, po le o atu o le tanganta i le whafanonga. E leo sou le loku po sou ngaoi, po se whao mea se tu lou o le alava. Muri lua, whaitaanga, pepelo, e leo mea ngā e kia lua i se oli. Even though e mawhaia e mea ngā o ngā kaikainga o i ngā, a e leo mea ngā le mafuanga. Even though e ino sia e le tua winga whapea, e le fia iai le tua. Ai o le mea ua mauti no Samoa, none of those things e a fuaina e na o le tangata i le whawawau e le fia o iai. O le seoli o ngā se ngofuanga i lili lei foi. Ia ala e mawhainga. Hallelujah. Ia o le lepa afi. Ia a kaulo le kau whaia so le umkam kau kia. Matau tia. Pau se kemi kau laka mai sa kupu ai whapenga se mea whapenga o kemi leang susunga ia so toma magomolo. Ai ale mea kongoleo le fiwe angi. Fiwe angi sori. Ia wa moni ele tala tu spa ia e faia tu ele me na faia i le na faia. E koe whalia koe se mangaku ma se tu lo se whama ulunga o se fia poko o se tangata i le na faia le tangata. Ia, wauna mar whama ulalo no le lofa tu noa sili ese o le tua. Samoa le tunu pele e ke le alu se oli o ngō lo wa ma mo lo le lofa ia pai mala fai ma lo fia mau ia ai mai. E oa e uia, e le fina ngalo ai le tua, e le vi i ai le tua. Ai leo mena, tasi ale mafuanga tala tuspoia, o lou le tali tonu ma e fatua tua, ia Yesu, ma le mafuanga na laina anga tua ia ilungo le San Tauro, e le te tau na alua ia ilungo le San Tauro, e lisi anga sala e lisi pepelo. Tala tuspa ia o le tangata e whātautawina i le San Tauro o le tangata uanga sala, ua moli mawina, ua umanga whaile unga. Whaile whamasinonga ia, i uanga le whamasinonga ia, o le awhasa tauroina. E lato ia, wow. Ma ngai ai loto le leo nasa leo ai le sifo ia li, ma sori, ia, tu lo wa Samoa, sori se kapungi alo muku, ia konsonga sau ngoa whapenga, ua tau le tasala. Ma ngai le leo le ngā. Waka kaule ka sala o e malama leo lo fa satalo ina fa tasi ni tātou ma ia e le te taula na sala. Amen. Na umaloa o upu ia e atangi ai o le tangata o salamo. O upu ia e atangi le tangata o acknowledge lava ia o ia le tangata hanga sala. E te tau ale mena tupu ia te ia maniseli. Ana na uma fa sanga tu lo fe mai ia. Lely, I know you can. And I also know that you are the very reason that I feel my ia. Hallelujah. Ole matongo fiena ole mauti noa. Ele I fale kongu le moki ngoa I siko inga le fa konga kua ma fa kuleli e mana tua mai a u fa mole. Mana tua mai a. Beautiful. Samoa tunu pele. Se awe ke fia mapoloku.
Samoa le tunu pele o ame la vevese ka kou Samoa whangua o ele masuafa. They are all nothing. Can I say that again? So se Samoa o langona mailo ta leo whatau waa. They are all nothing. E sa mengo mesina a le tua ma Israelu o kako e whapaupau ma mea whai e Samoa. Samoa le tunu pele. Kako whangua ma suafa o le are whai mai o le ainga sau mai whea ma whea. We are all nothing. I lumo silwhanga le tua. E te malama lola ele mawalungo le maliwa Yesu. Se I mai le eio se mea. A mai a whai mai o tau whanawina. Ona o ia lena tau a veo tātou whale tonu lungo le Santauro. Wow. Praise the Lord. Praise the Lord. Whawhetaya I le tua o te talitonu fu I lena o ta itolo tau alanga ina le whi au. Ia ai au te mautinofo I le tō tele. E tō tele atu le au. Le wha whilongia ina le whi au masu e mea. Ia, owe keika. Owe keika ngai ke lango ngai lo loko ele o se e se serve au le mamori atu. Ai ona lo fia lava mo lo fili ai ke fa fia lo langa ngai ke o lai. At the end of the day, se tua ina lofa, se te mai na wha maoni. Samoa, le atu nupele, o e whai al whilwhilinga le na. Na maliu, mo o e mau, mo I tātou. Mo le lalolangi atoa, ai pangale a, o oe e whaia le whilwhilinga le na. O le al whilwhilinga, o le whapeifo mai lo loto, whamawalalo, tama, whamangalo alo tangatanga salama le whatawa. Whamangalo. Ai mai se whamangalo lo lea mana ia o le maliu o lo walabele. Lo wala le nei. Feso soani mai lo vai tau mawhai. Feso soani mai lo wala le nei o te fiola mo oi aso te toi. Praise the Lord. Ele whakalia se ialu whansa whaine melunga. Ele whakalia se io le aso sa. Wherever, e o lava fwele ne fiafia e whafafonga o istanga te tili whaola inga e ki langona ina le tāua le ngalua to le tue lana upu mai whama walalo ai mai whapea tu lo uola le nei. There you go. There you are. A whaia ke moia kwa ianga ngeima e akua ia mai lakua ia maoi. Ai o le teimi si koe kaimia lea. Praise the Lord, praise the Lord. Pere malamalama ko kele o kanga kapaumela ko ke silafia o oilo makwa I makaukia o lowolang. Ile makaukia foi le via ile tua ko ingosi ai oi. Ah. Ai a fail ko kaiminga. Vi ia le ri. Amen. Vi ia ma fa fetaya le lofa tu no le tua that moment. Ia le malamalama ila ka ko. But one thing for sure, ye lava fua va aia o le langona ua o surrender le tua. One thing for sure, e loa lava. Ia pea fo na, au ye se fa soa le ne fiafi si pangotale na a. Ngai loa, e uia si koe kaimi, a ngai loa, e ia ngai fua va aia o le soi fua wa sui, ia po le loto wa whamaulalo ma surrender le tua. O le tala tu spaia, e loa le la au le fua. E wia la po si koe kaimia lea, ai tūlanga e sila fia. Ia e maisia le sila whanga manino le tua e o me uma. Ai ke le whaia se whamtalanga wa ia sila fia. Via lele. So soania tu le ne fiafi Samoa le atunu pele o whenai te tapo ai. Baua o lea, ia on te talatala ina wa onga le telo lotu. Ia. Via lele. E ke le fia mai ia jau ono lo le malamlama. Let me say that again. E mauti noa lava e tele Samoa e le fia they are already ukele angisi e le fia mai. Ona o le malama. I can understand. Au te whamaulalo mo whawhetai le tua ona o lona lofa tu noa firstly le ngate lea o le awa awina o lana upumoni le fisosoani o lona nganga pa ia tu sai malana walau ia e tate loto telea ia e tau alanga le upa le tua me funantante ai oia tu male whamaulalo ma te tala atu awa noa tatou whasoa le upa le tua leo si tala ingo se lotu pa ua sidi se iloa a whaifo i sidi so si la fia i soka kamai kauma whai
as long as o le ke ola inunga lupu mongi, man. O ke whawhikai le tua, I will acknowledge that. Malo atu, malo lava. E te pesiri so sila fia, at the end of the day, e ki whapei fo yo o tātou wa o nani au na whatau wa. Waka baka, ilinga, very nice. Nice linga. Ai fiu foi kako la lafi kako upu kako fam kalanga fai. Kama foi le pi fa suma. Ni foi le mea ai ai ngalo ya e so le ai fai nga ya wa mi o lumo le tu e le po le sila le tu ai semea. So soani atu ya te o le ne fiafi. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Tu mau alofa to mai lungo tato uma. E alofa tu no CCDS o le tua soifua. Samoa, le tunu pele. Le lopo ai sisi po isi Samoa e. O fea o le ngei lalo langi. O le ngei a kungua o Samoa. Ya, o le koe poa le ngei o lo soifua. Ngai kele iloa. Wei funya fu fuanga whaka kikia o le ngei wa yaso, le ngei masinga o le kau sanga foi wa. Lama fai. Ma le lilo yo manantu o le toe poa le ngei o lo sunga. Kalo malongo e wha ia oe. Vi ia ma whawhetaia, ma vi ia ma whawhetaia le tua soifua, pe a kai wholongo e whalenga ia ki oe ele au lia i kai au ile ola whale soifuanga le tino le nei, a wai a awalofo le tua lo soifua, vi ia le li. Vi ia le li. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. E chalofa pe a kai longo e whaie kai Samoa. Ia, a oel kangaka makua ye ko angai le loko oel kangaka e maua lunga e. Kele au mea ki aka mai e mkua i makaukia. E chalofa la lava e tui alo loto e le tua. Se whamole mole a ta fia uru fale ilo loto, fia mafuta ma oe fia whasa loto ia te oe, fia apa tu e whamanuia ia te oe pangalea, e te leo langona ina. Malia lau suka. Ja. E le mawhai e upu mawhangawhanga le whaiwhi au e whai ale maliu le tangata. E o ngā lawe inga. Po lea whari kele o mere le i oku ia ngai a inga i o pēlenga. Tātou o le tātou te le tino se misia le ama le e le mawhai a le misia le ngā. O ngā lawe inga pe a whai le toe mingu ke a polko se konge e le Isalamoa ma whapeantu le tuai. Whamangalo lo tangata nga salalo uola le nei mo oe whawhetai wo o whalongo i la upu wo whaitau la upu. Na e maliu Yesu ono lo walofa i te le fina ngalo i o whano. Le mawhaia. Po le ala le kumo lo maliu po le alwhai mai ai so le aka. Ka ngā kai o le pusa e fia. Se furu wafi. Ai ala suki ala e lua se furu wafi. Ka alofa. Chalofa. Praise the Lord. Praise the Lord. Samoa le tunu pele. Alofa Yesu ia te oe. Uso a wauna. Fai whiau kai kai so se kalesia o le tatalo. Awa lava al kako whiau ngai kawalanga. E alofa Yesu ia te oe. Na maliu no lona alofa. E le fia Yesu le angasala, e le via Yesu le angasala, ai e alofa Yesu ia te oe, ako se maanga ia Ai le olo le fia loa ia. Whalong mea le ka le sia koko ea la kule ingol kanga ki le fia ai. Via le ri. Hallelujah! Via le tua ia te ole ne fia. Tuma olo foto ma, lungo I chanto uma. Le aia ma se meo mea ia e whale tonu. E ala inga fuanga whale tonu le iungo le tangata. Tasi ala mafuanga. O le lea mana ia o Yesu. O le lea mana ia o le whaletanga ato toan ta pena. Lea o le alua afe tau sanga talu ona wha taunu. Fisosoani antu ia tantou. Samoa lea tunu pele. Tau o tele. Tau olo tatou malama le fisosoani. O tatou Samoa tangata lo lotu tangata. O Samoa tangata ngalulue fu tangata fie.
E fie e ka puai ma fie foi fai mea tapo inga le loto ai. Maloa. Se fa malo. O te fa malo i le tangata o lai fai lava mai le loto. E leo whaia ono le vai ngā sesi ngā ke whaia mai le loto whaia vi ia i le tua. O le ase me wau iei pe kiki pe kele ono o wha maloa tule ia te oe malo. Ai maisia ina ua e whaia nei mea uma a ua muai e wha maulalo ma e wha tua atu ia Yesu Keriso le na maliu mo oe mo au mai whapea tula uola le nei. Whaonga ina mo o Yesu tutoe malo. I'm going to say this again and again. Malo wha malo atu. Ia le li. Ia se kapua inga leo se kala ingo se loku. Hallelujah. Ia ai. Pawhiwheka ko ia whaia ai whailwa inga. Su ei mea, su ei le vi inga wha polonga i tangata na sau ia su e wha sao loto. Ia ona le vatua leo se wha malo. Ai tala noa atu ma le loto e wha maulalo ma wha pe atu ia te oe. Te o follow le lango na ina le lofo le tua. Ke o fo ia ke oe. O te o fo i lo le lango na ina le lofo le tua na wha ia soi folo nalo pele. Na fia mai o ia wha sao loto le tangata ia e wha polonga le tangata le tangata. Finta. Ia ai. So swani le tua Praise the Lord, praise the Lord. A maliu mai foi o ia na te whailo atu e le lalolangi le angasala ma le amitonu ma le whamasinonga o le angasala a wā ua le whaatua tua i a te au o le upule na Yesu na lafo. Uanga. Ia aiua ka whewhefo i au o. Iau ki ka si. Ka kula ua me au. Ai fuko koe a parai lai ngai ka ngaka i lau launga le ngei aso Ka lofa. E ke langona loa ma o ilo lotol mena tupu lungo sataru. E ke re koe ki nganga kau whawhalo leo ki songa leo kele ai. E le mawhai leo kele ngasuia ma se pau wa se kasi se tulou. Nothing. Hallelujah, Lord. Ai aona, ngā lue le nganga o le tua. Ka malanga e wheli ua inga le mea. Hallelujah. Aona ngā lue le nganga le nao le tua. E ka ke vai a kua ma le alofa foi tuli, ka vai a kukele o ngai. Usua au ngā foi maa. E whai laku por kalamema. Wha sauru ngole. Koe a wha mai leo. Ia ele ngata foi le aso le a foi langa kalo kama a ka kalo pe ia le o le manga kola o li e se tulo o manga ko fai pele tu ali au ave fe au na so se fai fe au so se kai so soni atu ta tele uita ia te o lo te lo foi ia te oi na no fa manato tu ele fai pele tu al kelo fai fe au so le pe ia Pire fie pe a le kele lang kakalo. Ai ngalo ai sole pe ala nga ke fa kongolo nga kali sole. Sole se fa mole. Fa mole. Ko sila te toa. E pa ia le tua. E mamalu e sidi ese. Amen. So swani atu. Praise the Lord. Praise the Lord. O le alu o le mele iei pi whale longa pi se wha mai e le manguia. Ia, via le ri. Praise the Lord. A whai e pa ia mamalu le tua le tātou te au nai. E ki songa mingo i mai songa, malo vale mai songa, leo kele pe a whai e pa ia mamalu le tua le te tāpua iai. Au ka kupi se ia le, ale siva masa mai. Talofa e le pepelo al tuspa ia o ka koulelo lokua e o ngai kua. Soko lotu whaalainga o le pepese ma vivi ma leo ki kele ma sisiva, not knowing o le o ka kou kua. Tu iei ma uko kongo le li o nga o ka kou. Ai o kua ka kou sia ka kou amio.
A whai e pa ia, ma malu le tua le te tapua iai. So swani atu ia te oi. E oi ka kuka ngaka Samoa, ia. Pe a yengi malo falo nge ia pi, i de sunga mi ngou se mea. Au mo pa ia fale soi fuanga le kingo. Ai fa fefele pa ia o pa ia. Ale ke malo vale mai songa leo kele ai. O e la ngona mai ta ita famul mole. O le tua leo se tua fa so sa. Not to Kerishano. So-called Christians. O le tua leo se tua fa so sa famul mole. E pa ia o ia. Pesi ngau ka mai musu. So le e de. Praise God. Manga fa manga ko le fai pele tua. So sonia tu. Hallelujah. So sonia tu ne viafi. Tu mo all over to my lungo. So tata watu nu pele o Samoa. Au se ka waso foi se ka waso. Amen. So sonia tu. Praise the Lord. Pa ia le tua. E mamalu. E siri ese. O so sonia tu singa vai. A fea nge ka maulunga lo wa feafe po lo maoka po. E le songa mi ngoi se mea se au lau pe. Ale kako ki kala ngol pa ia o le tua. Ia ai. E leo machala i tatu ma le malam lama ona si kal si se ila i os ka mai kiki o ka vika i longa ile sa ska mai kiki o ka vika e sa sko ingo ka vika ma le fia ai lo mkual vai ku sole o e kango fa fia ia kingama fa finge le maka kia nga si se ila ia o le keminga i o ka vika Samoa fai au loku fa lainga o le tatalo e malama i lo tu e pa ia o ka kokisonga pa ia le tua. So sonia tu ia te oe nei te atonu lo le malama ia po le oso le monge ai le o yeile nganga pa ia o le tua. God is holy. Praise the Lord, Hallelujah. Ia o mga e whako e se le tua pia whaionga wela ngona ni e fiafi. Leo se upe lofa e so sonia tu ia te oe. Fa ko sele ko mafkang mo ko e kalesia ia fa mo mole fa mangalo mo ia o amaka kule so o la le ko so ngamingo i vale ka ko e pa ia le tua. Praise the Lord. Tala tu pa ia le se tua fa so sa le tua lo tatu tapo ia. Praise God. You know most of the time au ne la ngona le pa ia mal mamalu na le tua na le malingo lo i matama. Ke memu au e mai lo lotu. Se po si au ka mai memu la e fafofonga le tua. Amen. Au ka kopi e o lopi e fai kau vanga po ile o kili suri. Pe a mi se foi la tu langa leo le ngana foi le winga esema sorry. Pe fai kau vanga po ai. Ele o kele a culpa o langa fanga ngai lo le. Sole se famol mole pa ia le tua. Mena fe mai la postola ona operate me yo me lo foi le nganga pa ia. E re songa mingo i vale me fe mai ale ai si fam kala inga filemu. Amen. Ya la fa felanga malam la mole kale si pe fa fo la ka waso fo ke lo fa au. E fe lo ku leo o le kale si lo le leo ke le fo fa au mal fo ku ia le anjara pandara ram tanta. E pa ia le tua. I'm not a king si me alofa. I'm all for it. O lo te tala noa tu le lofa tu noa ma le pa ia o le tua soswani a Samoa e meisia tatou lotu so-called Christians. Malamalama tatou le lofa o le tua. I actually o ke whawhikai le tua i e poua i a soswani foi le tua i loto o nei o tatou uso au ono lo o ngalu lue mai foi le lai tu vai. I tapo ingan tatou o mai ele ngā tia. I le tūlanga foi le songa ngā sese me pe Ya yo no le tūlanga na ya la topo wala le me foi le ya ngai. Ngoko sa wai. Ngoko ui mai ai. Ya polo na fainga cha ya pe u fa pa ia kile la le mele ya au langa ile o la kusa ma le upu. Ai ko anga e foa ia ko anga fainga luenga ma kia e ka komele ya e pula ile wola. Praise the Lord. So sani atu wa. Ne se kala ingo se lotu Samoa.
Tino Keriso. Ya lofa Yesu ya te oe, so wes le Samoa le kalia Yesu le olanga, la lava ya lofa i ai le tua. Amen. Te ngata ua whaolaina ma te ngata le i salamo lava, la lava ya lofa i ai le tua. O le whainga tāle mea, la lava e whapene i au lofa o le tua, ala o ka pungi le whaiko ko ole loko, lesi kanga ka ole koe fia wa ai, lesi kanga ka soli. Oh, o e whafonga mai o isisi o e, isisi umakwai. O ma, e o kolu wha, limangi loka o ka loka i loko e, awangi koe makala koe sisi, walanga i ei leo e whapena o lo tā, lofa i nei tangata whapena, mai, e o mai lo wachi o te leto e fia wa ai a te oe. O whafonga maska mapo si ki ngau, whaia i e whamtalanga po se whaiwhi au fwoi po so se Samoa. Ia lofa Yesu ia te oe. Ia la ka pungilo loko o laika kala. A awa lofa o le tua. O le fesiti. O e po le tua. Ia la bifola alo le fia. O na e sona sau noa ai lea i sau noanga i le. Ele o e pule mena. Ia le ri. Ia sau e maisi a fo inga sau ngoanga Samoa. Ia me se fula lwa ngai matua ma whanau mana i whanau o whaita i tō lua. Ano le fia lom ko inga sole. Il kama si la kama kenge. El ko lua si la kama kenge ia pol kama foi o le fia el ko lua kenge eri. E te mau ale sto lua ele te mau ni matua. Oi ka fe. Ka jo fa fonga mai ni matua o fa pengau la ko langona mo la to leo. E alofa Yesu ia te oe. Ai fa mo le o te so no fa pena. E kele o zonga kele o le fia ai o le mena tupu ono lo le malama wa tidi ila na fa le tonu le mea o le fa le tonu o e ai lo le meti le ai tala tus paia o se o fa tu fa tasia le tua e sa ele ma foi ngi maku ko fa ke angi i ngali Samoa le tunu bele o le fa lofa mo Samoa wow. Ta te le son kaukala ngi mea, o renga lua o le tua, and I'm so humble. Molo na malo, molo na viinga, o ben whamanianga mo Samoa, I know ko kele Samoa le fia. I mesial ko kele Samoa le fia, lau fai loku. Ongo le so soangia ko keu, aku le pi o ila ko mela fai. But I'm sorry. Na o le tua soifua e pule a wao. Na te whafufonga fai ma le loto, whamavulalo e moli atua i le lofa. Leo se tala inga se lotu. Fa ma lotu foi fa taiso se Samoa mana tua mai le pol kalame mo matu wola fa tava ai lau te talo. O te fa fetai atu foi inisi le fifia mai ma. O mangi le aso mo le afia fi o fia nyau. Swang mong shama. Ngalo ka fia fusia ya ke ozori. Praise the Lord. Yes, of course. O le tātou te le tino, ai ono le lofa tu no le tua sisi le se wata. O lota loto. Nang lang sua foi le tina, ma le whanau mātou te whatau waa. E vai tau mawhai. O le alawa le tino, e whori kemi. O alpa o le ipu o kau waa. O le akako ke le kingo. Al makango fianga o le lofa le tua o ngā o loto. Ai, sorry. Hihi. Ngā lo fia fusia, ya. A fai kele o langona inga, ia. E kasi ale kali, talia Yesu ilo uolanga. Langa ese al mengol kanga ka loku, ese al mengol kanga ka usala momoni. Ma faa tua ya Yesu. Ala ina tau alanga Paulo, o le fe au tau ave le ngata mo Samoa, mo Israelu foi. Fai maina o molitino ya yutaia fatasima eleni, le mata upu ile salamo, male faa tua ya Yesu Keriso. Umal feau. Beautiful, Ya le kinga inga ka kau kalango. Ila nga, kele la nga kala kong kuspa ia le fenga tua kele, mose whatever, kele elu I tau I tatou. Ai awane umangi la fasua, ngaka mai ai o ya mose. Umangi o mai lau fasua mai fa pay for ya, le soifuanga na ya o wina tatou, ale o langa leo lai tatou, o lalo le lo fatu no. Ale o le umangi o peche ile la o la fa mose ka ko ile va.
Pela alfa mose se ka ko amio o le famtalanga tus pa ia o le tua na saunia I tātou e te tau o na whai mau au no le whenga inga fōu e ale tu se whasioti ale nganga e whaolo le tala na tus pa ia Samoa. So se mea le te whafunga mai e tātou por kalame. Ia o te tala noa tua ma le whamau le upo le tua. Ai o te whawhitai foi le tua. E le temi na o tau tino e foi le tulanga le sa me foi so ka pese foi kai loka le ma na mal fo o lo tolanga e no wa ina lava le tua sori na lo ta fa mau lalo kaki musu foi so foi ka kalala ki kal kongo I kanga kai o nisi pese I foi le o I ka ilo pola le me o kupu pe o it's like they almost like it's hard for them to accept the fact that o le lofo le tua ai o nga whapeo kai la kiki lo ka o lang kupu ai whapeo la tō o lewa na tonu le whao tanga na tala no me le whape na male le ilo soli o le o whamala malama whamakama o inga kai le tua ngi me manga o mia e ka ki whiwhi so angia koe fo ia la tō ia anyway talia male le talia ia pea na tō mua tō le nefiafi na whaia Yesu le puna I lau so tau te le whiwhiria wa una whiwhiria o tau ai o ka kou Samoa o le tala al tus pa ia o oe whaia le whiwhiringa o Yesu na maliu mo tātou a o oe e whaia le whiwhiringa le nā e te wha mau lalo ai o tātou winga mau langa maalawa me uma wha le tonu I le tua soifua ia mai wha pēa tu loa lo ola le nei talia o Yesu ke riso ave mali ma wha lo olanga so swani lo vai tamu whai Praise the Lord. Ya o lam fai ka ku ma lo le on sai sul. Fa ma lo foi mo lo temi fa vanoina. Hallelujah. O te fa fetai atu le tua so I fua o me uma fa ma lo le uso tono le ministry le nofta talo mai. Tatu te fa tau va. O nani o na fa tau va o tatu tangata. Fa fetai atu I so se Samoa man tu nei por kalame I lau te talo o le faito to ante tala le tua mo Samoa wau e le ngau ka ika la foi si foi wau nga ya longa I sesenga ya e la foi ya la foi ka waso e ma nga ya la val tau noa male loto e fa mau la lo ai tala no foi male mauti noa o le upo le tua male vala o le tua mi so nga lu lo nga nga pa ya o ka wali ma di tala tus boia a fio mai nganga pa io le tua na te fali na sala mi tonu fa masinonga o le anga sala o le fa tua ya Yesu Kristo. That is the only reason o le alai onga e peso se tangata soifua ya po ma ua foi o le ao o le fa fanonga pe a failea e le fa maulalo le loto le tangata ma fa tua ya Yesu malona maliu. The only reason, o le leo la whatua tua ya Yesu, ma le tauranga ua umana ia tāpena ina. Pupula ama tau Paulo ama I tia, so le pupula alka maro, alka mai kiki o le sala eru. Pupula maka le sala eru ngā mangakwa ngā ia o lai le leilanga me ngā whaia. Sa wai le ka le sia, so le pupula maka alka malo mai ia, so le okile mea, I sala eru, whale kongu le mea, o le me lau whale kongu. La le wo oku yori ngu, e se le tua le ngākou, le ngau si whea ngai ngākou ma mau tātua o ngata mau ma vai. Amen. Na pese ia leo Israelu le mengo le nu o le tua. Ia ai family apostolino pulo na mata. Ole fanau pese ia ko kele ko kasia pinpoint ai ya Yesu Kristo fa sanga ko loke ke wo kula wali ia la o fika skula fongo. Ia le o fika skula fongo foi mais ka ko Samuel in Israelu e fi Israelu fu. Mai ele ma fai ele fe nganga le mal promisi le tua le o fi fa sala mo kupu ko sanga. Talu o polomisi a whakua sauru kula whongo mei le ma whaia lai le mea le whakua mai ngeia o ngā poloka pe whaseseina pe tue suia le polkalame le tua le upo le tua le polomisia le tua o ai e whatetau ia Yesu Kristo ia via le riwa ika ua mai tia e le ma whai e o ala ia Israelu o le mea ngai whainga kahile ka vai akua e ka kau ave fu o Israel e me se o kau fulanga kau ave foi mo fu ala Musalemi soli tala tus pa ia pe mai ia ku salele ia Israel ma lau fa pa pomu simply o no le amana io Yesu ka ka ku mala so swangi le o Yesu ke biso no fa sa tawina o le tali e ia ile polomisia le tua ia Israel alone le temi mulmuli
Jamie muli le na, o le Jamie nei tu sa le yala walinga. Did you know that? Ia so swani le tua fa malo fa tai once again. Te tela mo lu Jamie fa vanoina. Ya me se foi la uso. Ia so se Samoa man tu ni por kala me lo te talo. A tia lo tatu fa tau va tu mau a lo fa mai lunga. O na tanga te so se me ia so se nganga so se lanu go ila tu salamo moni fa tu tu ile li. Ni fa ngalo ina jolairo. Fa fonga le tu lo te leo. Mo te tu di vai fo te mi te tia lo mo le tu ile si me ka nga me. It's an honor to serve the Lord. O le na maliu le siangsala. Ona o lona lofa. Fai te talo ne fiafi tama fo ia le viinga ia te oe fa te le lava. Ai fo le ne fiafi tama fa fitai. Tama fa fitai le ngate la upu. O lu nganga pa ia. Al fa te sidi tama o la fa le tanga ato to o lu lofa tu no. Na fo ia le soi fu o lo walo pele lunga o le satau. O lo lava fina ngalo tama ia o nei fano se tasi. Ia o tangata uma le salamo. A wesi la fia lava tama. Ia le amana ia ma le lango naina. Ia o te whawhetai atu. O lo tupu pele ori o matou loto matou te au nai laua fio. Ia matau alanga I pelo wa lofa tu noa. Ia le se tali o le nei o langa. Wa na o Yesu Keriso na whasata roina. Si ti atu se o matou atunu pele o Samoa, Father, Iona taitai, Iona whainga malo, Iona tangata anu. Yo matou ainga le tino ni wo ni e masani, si ti atu yo wa olofa. Au tu wa vanolo wa lofa tu noa tama. Ava no te tala o lau pamoni te wala ngaina mwha marama maina. Wha wheta iatu e siri o wala. Siri eselo wa lofa tu noa. Awa lava male loto le tangata. No fina ngalo ia whata nui. Nā whani ngā ruenga whaia ina, sa tani male malosi o pauri uri tamu whaia wha lave matau wha se se isio matu watanu. In Jesus' name. Sa tani wai whai ina e whavavau. Watu se le upo le tu. O matu tali tonu whai ma whatu o tu e le upo tama. Matu te le vale iau tunga fiti whaia ina. Ti atu tama. Tino lau tele o lau afio, lau e kalesia I so se ngangana I so se lanu. So se tasi o salamo moni ma fatu o tua I ate o Yesu. O aulo fai falo loa ele whangalo ina lo nuo Israelu. O aulo fai falo loa tu sai mau pelu whatanga tu sai mau lava taimi. Ti atu tama le auso, le ministry, shoma ainga, si ti e lau no yo aulo fa. Le wau no lo tiu te ne fia fima le ainga tama si ti wa o lo fa le no pu lengo le tiu. Father, it's an honor to serve you. O ma ola fa tau ma le whanau. It's an honor to serve you, Father. So ma wia te oile vi inga nei ma so upa. Ma lo pui pui e leo no yo au lo fa utangata. Whawhetai, whawhetai, whawhetai. Ala ia te o Yesu le whawhetai. Amen and amen. Thank you, Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. So
taimi nei e te fili ai o lona fio mai tu te leiloa e taimi e tu mai Sikong mani o pena rai yo oe ye tuai. Amai atu ai le tātou programe pena pa ponga le malo le tātou tu nuu man malo le pomoni te pena ina pasta titi sa le pema le patua ya tania pa te tele lava la sunga man patua man vier po ya tu lungo ana ni o imano longa le nei po to po mai po le tātou programe le na i le sa mo moa i le tu la hiba. Ya leu tapena mai ia le sunga ya pasta so alo tangaloa e a ma le sunga ya pasta i tu wate tau sanga le tatou proclame tau lunga i fo tau tua le nei po tau longo atu si mai ala pa ponga Samoa. Tu te longo atu te alama le tala lele le tala winga i le paola a winga mai le tua longo atu ia te oe una matango pie le suafa manu malo lo tatou ali faolo Yesu Keriso ia le nganga whaalo alo i whaafelo ai ma whaatalo whaatua i le nei vaenga o le fiafi. Ia, pa ia maulungo si o tātou o tunu o Samoa. Ia, i lau whaafonga anga i le nei vaenga o le pō. Ia, whaatalo whaatu i le pa ia o le au whainga aluenga tutofi e le atua. Ia, o e sa whita e tunga i le lei e fiafi. Ia, awa le atua, malana tala le lei. Ia, aia ni anganga. Ia, ina ia whaolaina. A wale malo le atua. Wha malo whai o le whaiva, wha malo whai le ona sai. Ia, so se whata whai taulanga. Sa alanga ina i le upo le manu malo. Le upo le atua. Ia, i le leiva engo le fiafi. Whata alo whatu whoi. Ia, i le pa ia mawalungo si o tātou tunoo. Mai lava i maunga te tele. Se ia pa ia maunga iti. Ia, le tapua inga mau nai tua asina sina. Ia, i maota malawa. Mai se foi ia o ai o tangata matutua. So se vai inga lava o ke lope. Ia o mawhai o na maua mai ai. Ia, le nei ala leo le tautua, le nei ala leo le tasilima i vatolu. Ia, mai se foi ia o le whaua wino o polkalame ia so sata itasi. E whata alofa atua i le nei a fiafi. Ia, manatu o le nei fo i vanoa, ia, o wa o mai e maleu soa au ona nei, ia, o le wha ua wina o le tātou polo kalame. Ia, e pe ona wha ingoa ina o le taulongo longo. Ia, e ala i le fionga pa ia le atua. Te lo o le alava le au tū, ia, o le nei polo kalame. Ia, o le taulongolongo atu o le fionga le atua. Ia, e ala ia ke riso Yesu malana wha o le tanga. Ia, nei mawhai ona maua e tangata uma. Ia, le manuia ma le ola e wha avavau. Awa o le fina ngalo leo le atua. Ia, mo i tātou uma. Ina ia sao whanga atu uma i tātou uma. Ia, i le manuia ma le ola e wha avavau. Ia, ta tonu la le nei e fiafi. Ia, o le a o saunia si tātou talo. Ia, ona tātou whaalongolongo le fionga le atua. So, le whawhengainga ia pasta e te wati tausanga. Ia, o ia leo le a wala e le whe au ma le taulongolongo le upo le atua. Ia, i le nei a fiafi. Ia, tātou talo. Ia, whawhtai tele lo mātou atua i le nei vaenga le fiafi. Whawhtai i le avanoa ua mātou toi oma iai. Ia wale wha ua wina o le nei polo kalame. Whaaftai ono le nei ala leo. Ia wau auna oe o lo ngā lulue. Ia walawa le taulongolongo. Ia o sio mato o tono.
ia awa lona manuia lau tele i so se mea. Se ava noa tā ua fo'i, ia o mawhai ei ona whaasoa lau upu, i lunga o le nei ala leo, whaaftai lea tua, awa mātou te talitonu, ia o lea lau lava fina ngalo. Ina ia mātou moli mawatu lau whaonatanga, ma ia mātou taulongolongo atu lau upu, awa o lau fionga, ia o le solu lei o mātou vai, o lau upu, o le ola le ie whaatuatua. Ia e mana o mia i tangata uma, e tā pena masau nia i mātou, ia mole manuia, ma le ola i whaavavau. Ia lau o auna, o le a whasoa, ia le lau o fionga. Ia aia ina se anganga, ia whaamalo lo i se mai, ia whaola ina fo i se tangata, e whaalongo mga wai lau upu le nei pou. Ia anga leila o fio i mea malava, e le nei a fiafi. A mataina i oe, wha i wina i lau o fio. Tu mau ia te oe lovi inga o no Yesu. Amene ma amene. Ia le atua ne fiafi. O le tusi fai tau ne fiafi e mo waisina wha malo si au mo lau wha fonga sa mo ne fiafi man nei po. Na tu lava sa tofusia umai tātou ne ia sa ia tātou whalongolonga i whiau tāua langwa i nena au ona. Ia e whaamalosi ai tātou te ato tasima le tātou savalinga au tātou savalia ne tau sanga ilona wha i uiwina. Ai tāpena ina sina tā upu nea fiafi ia ma se whaamalosi au molo soifua Samoa ia au ia i nei pō o te whiawhai tau ina ia le nai mau se tolu mai le fiongpa ia le atua mai le salamona e tolu suma wha lona whai upa suma lua suma tolu ma suma wha o whiwhia whai tauina nei pō e whapero le whai tauina whamonia mai le atua i whai tauina lana fiongpa ia o ai ele tangata ua manao i le ola ma ua loto ia tele o naso ia i loa ai e ia mea lelei. Awane i tautala lo whaiva i upuleanga, ma ula ngutu e i tautala tala wha ole ole. Na alo e se ia i mea leanga, a ia whai mea lelei, na sa ili atu ia, i le file mu, ma tau sisi i ai. Ole fe au i le fiafin nei Samoa, ma whaina whaupuina whapea. Manuia le tangata e ola matau i le atua. E manuia le tangata e ola matau i le atua. Alfisiri le pōnei. E whapea whio na manuia le tangata e ola matau i le atua. Whapea whio na manuia le tangata e ola matau i le atua. O le manatu mua. E manuia le tangata e ola matau i le atua pe a alo ese i mea leanga. Toi fo ili mata upun tātou whai tauina ngai whai mai whai upa suma wha. Ina alo ese ia i mea leanga. Te manatu nia fiafi e tau le whai loa ina le ia vaenga o lo whamatala mai le fiongpa ia le atua ma na tusia le tustala tavita le tupo isala elu ia le salamo le tolu suma wha. O le alo ese i mea leanga. Ngai tala no mai ai le whai upa suma tolu. Lunga ifo, ai le iume whepe suma wha, whai mei whepe suma tolu. Aua ne i tautala o tātou lau whaiva i upuleanga. Ma o lau ngutu ina ne i tautala wha ole ole. O le alo ese mea leanga, o lau lea filfilinga i le lua vā ma le atua. A le, o le ngaluenga le au whai ngaluenga, o le whamanatu, o le whailoa Samoa, le manuia, o lo fa sino mai ma fa ilo mai le tua ya te tato le ala le fa mai le fa salamo tabita ya alo ese me leanga o a me leanga tele me leanga te manatu ai na te fa fonga mai ne fia fiu tene ni me leanga o e faia telefone ni me leanga o e ma fa e fai ale fa manatu le fia fine fa mai le fiong pa ia le tua alo ese ai ni me leanga e ma fau iai Samoa au ai lava fa forma nepo ai ni me fa le tonu ua tu ele li la langi lo loto o e ma fau e fatino
o le whaamanatu o le upo le atua, le tau longolongo le upo le atua le pōnei, alo ese ai. Tau na tātou alo ese ai. Aise a langa e le fina ngalo le atua, tātou te iai, ma tātou whaia, ni mea whaale tonu. Langa e lo le mea le na fina ngalo i le atua ia te tātou. O nisi na i mea le anga la iti e tau na tātou alo ese ai, ma mea le momua o le pepelo. E mea la iti whapenai, whapea tātou e le leanga. Ai leanga, e leanga. O le pepelo, o le tele leo o mea tutupu ai, ma whawhitau le tutupu ai. Tele foi tangata o mali liwai. Ona i vainga la iti whapena. Ona i mea la iti a tamu whai lo atu nea fia te oi e le ngata o lo pelo alo ese ai. A whai ini tangata o e peloa tātou ia masane tātou peloa tātou mātua. Masane foi tātou peloa nei tangata mātutua. Ai le ufa manatu ma le upole atua o tau ona tātou alo ese ai. Whawhena alo ese ai. Awane i tātou toi whaia. Au funi tātou toi hola ai. Au funi tātou toi muri ai. Au le alo ese, o lo li liu a toa ai ui ai lo tua. O le upu alo ese, o le ui ai lo pātua, ai whaasanga i le atua. Alo ese mai me leanga. Aisea, langa le whai mai le whai salamo tāwita. I nā alo ese ia i me leanga, whai upe sumba tolu, o whai me mapuna mai i me leanga, o tātou loto. Aisea, ngai mafu whai mai tāwita whai upe sumba tolu. Pois uma tolo. Aua nei tau tala lo fai vai upu leanga. Mea ngā le fai matus pa ia tātou te alo ese ai. Ai loa wa le aise file mui lo loto. Ia e tau ma fai ai te alo ese mai upu leanga. Ma mea leanga ngai tā ua le tus pa ia. Te tau na tātou ese ai langa le wha manatu mai e tus pa ia. Tātou uma Samoa tātou te ui ai whaafitauri, ui e whaingatā. Ai ta tau na tātou alo ese mea i le mana o le atua tātou te ui ai. Nanga na whai ai tātou le pale alii o ngā luenga fua mamana le atua. O oe la le whaatusa o le atua. Ai ta tau la, o na tātou ta lia fo i ma tātou whaalongo i le fina ngalo le atua. Samoa, te manatu nea fiafi e inisio whaafonga mai nea fiafi. Na tu fo ile i mo se te me te a fe ai fale tapua i ne fiafi. A fe ise mea e ma fau e ne fiafi e te mana e whaatino ono so loto tinga. O le whamanatu le pōnei alo ese ai. E fo ini fufuanga whapeo lai, o e fo e whaalongo whapeo lai mana o te alu ese, whaise me se i lo ainga, whaise me se i to tono le. Dou mafutanga alo ese ai. Alo ese mai langa o lo ma losi le sau o le li o le laulangi. E tau mawhai e a whea, lo ainga, lo tangata, ma lau sa valinga i le atua. Whai mai le tustala, whai mai ia le whai salamo tāwita. I nā, whai mai nā alo ese iai, lesi mea. E whape whea, o na manuia le tangata o la matau i le atua. Me lua, ngai ngā le whai upe suma whaa. Whai mai me lua, whai le me le lei. Longa e alo ese mai me leanga. Whai leo le mele lei. O tātou umai, taunu tātou o ina se le sona mai se mea wha le tonu. O le soifuanga foi o le Samoa, ua o ina i le tū ma le anganu. Le ngata foi lea, o mea uma ua o ina i le soifua o le Samoa. So se tangata la e o ina. Uma loa ona alo ese mai meleanga. Wha asanga lo e whaile mele lei. Langor fina ngalo ngao le atua mo oi Samoa ma na o Samoa manuia alo ese ni meleanga ai fa sanga ai faile mele le fai mai le fai salamo tavita fai salamo tavita ina alo ese ia i meleanga a ia faile mele la mele le mo wa loto fa mangalo mele le meanga ia e mo wa loto fa mangalo mo le loto alofa mau le loto ngā lulue whaatasi langa o Samoa ia o lana lea matafa ioi ma lana lea au nanga o le ngā lulue whaatasi mea le lei mea ngā o mea ngā e atia e ai oe atia e ai lou ainga atia e ai Samoa atia e ai le ekalesia le atua Samoa i le fiafi nei ia alo ese mea leanga a ia fai
le mea le lei o le mea mana o ai le atua o le mea wa e faia ma lo loto fia ma lo loto malie Samoa i le ne fiafi Samoa i le ne fiafi le ua fa manatu mai tu stala o tavita mai fai salama o tavita i le ne fiafi a fai sa e tau tala a fai foi sa ngana i upu le nei lo langi a fai foi sa pe fai upu suma tolu tatou lau fai vai tau tala i upu fa le tonu ma tau tala fa ole le fai mais ia tavita alo ese ai ia fai se melelei le melelei la a wato i fai le mea sa fai mo le mele na e alo mai ai a wone e to e fai au fo ni tatou to e ui ai ai fai le mea le mele mana ole atua mo oe Samoa ma tatou lava ma le tatou savalinga langa o le fina ngalo leo le atua mo tatou lava langa o lunga atu le fai upo e fulma le fai upo e valu o ngai ai le fai tau fa pe o le tusi lava lea mai na tofo ia o tou ma ia o tou iloa ele lei ova amu ia lava le tangata o le fa atua ya te ia Samoa fa fena e fai al melile tofo ile atua tango tofo le atua o tofo le atua ngai va ai le manui o le atua esa sa mai ate oi manui o le atua ngai ke le ko va ai ile le mea ua kua ngai ai ke va ai ile manguia o lo o fa sanga mai manguia o lo o muli mai ate tatou me longo tolu fa pe fea ona manuia le tangata o la matau ile atua manatu o melon tolu sa ili le file mu sa ili le file mu fa upu lava le suma fa lona fa uina fa mai ina sa ili atuia ile file mu matau sisi ai Aleluia Samoa su engata ioni tangata tausi ina file mu su engata fo ile le ola ile file mu manga lue ile file mu ma tausi le file mu le fina ngalo ile atua ai al nei tembi be vesi to tonu ainga fa la potonga Aleluia ai amu ia se tangata na te tausi le file mu le tio fa metus pa ia amu ia le tausi ina le file mu ai sia la ngale fe metus pa ia ta ua ila to o fa nau o ata li o tangata o le atua te loi Samoa ile fiafi le nei a o tatou savalia le nei tausanga le la fa i le tausanga o e tausia le file mu o avea oe o saunga ngana i te tausia le file mu i so se Samoa te loi mana o mia e le atua se tangata na te tausia le file mu i to tonu a inga to tonu e kalesia to tonu nu fa la tonga ale ngata ile o tato to nu o Samoa fo ia fe e fa fonga mai ne fiafi mana o mia e Samoa le file mu aisia langa ua o mai le atua ia te tato a tausi la file mu fe mai tala tu spaia ia tato tau sisi ai lo awane ni avea o stangata te fatu puina le bevesi fatu puina masinga ai avea o se tangata e te fatu puina le file mu langa o le fina ngalo alofa na le atua mo o Samoa fe lava se meo e fa fofonga mai nei mata upu o le taulongolongo o le taulongolongo le fe au o le atua le fiafi nei mo oe mahau ile neipo mai tato uma tausi le file mu fa fea ona iloa mamanuia le tangata e matau ile atua a tausia la file mu o oio le tangata manuia o oio le tangata fa manuia ina a fa fo ma nevia wa te tauna e tausia le file mu asia langa le tangata na matau ile atua so se kanga ke le fa kupuinga file mu o le tangata le manuia tangata na asia tato te muli ile upu le atua tato iai le nei taimi o fai uiu tausanga to e tasi masina Samoa ne fiafi ia vea ia oe o se au whainga luenga a vea foi oe o se tama o se tina o ni whanau tato te tausia ina le fina ngalo o le atua o le al fina ngalo e manuia le tangata e tausi le file mu ava peo e o wha tupuina le vevesi fa tupuina ni masai
whailo atu ia te oe le nea fiafi. Whai mai le tuspa ia, whai mai ia le whai salamo tāwita. O le fina ngalo le atua, ia tātou tausi le fi le mu. A o ne tātou tausi ina le fi le mu, na tātou wa ai lea i wha manuianga le atua. Malenga lue mai o le atua, mo oe, ma o ke longo fia whakakanga ke le kausinga le fi le mu, e le moa so na toa, e le moa so nga fia fia. Asea, langa ke lo tausi eina le fi le mu, a te lo e moni le ima wha mauni le upo le atua. A e le tausi eina le fi le mu, o oe le tangata wha atupu wha la velavi. O oe le tangata te wha atupu ina maasenga. O ve vesi, aisea, pea e le malama i le upo le atua. A le upo le atua, le tioa ma na ia nei por kalami o le tau longo longo. Tau longo longo atu pe ia te oe Samoa, langa ia lofa le atua ia te oe, ia lofa fo i le atua ia te tātou umalapa. E le whailonga tangata le atua, a olo nā lofa lea, e tau longo longo mai e lana upe wala ia na uauna, e whaai lo atu ia te oe, mai tātou uma, le fina ngalo le atua. E manuia, o le, fe au le fiafi nei, manuia le tangata o la matau i le atua. E whape fea na manuia le tangata o la matau i le atua. Mua, alo ese i mea leanga. Lua, fai le mea le lei. Tolu, sa ili le fi le mu moni. Mana o mia, Samoa, le fi le mu moni mai le atua. E a wala i le tatou talia ino lana upu. E a wala fo le tatou talia ino lona feta lai mai. Ina ia wha manuia i le atua i lo fina ngalo. Mo tatou loto. Samoa ne fiafi. Fia lava se meo e maua mai nei por kalame mai whaafonga mai ai. Ne ngata fo i New Zealand nei o atu nuu i tu e whaale nei lalulangi. Matua o nei tatou matua fo i o e whaafonga mai tono whale mai o fia lava tono a o whale maota malawa whaafonga mai e nefiafi o le tala le lei mo oi e wale tau longo le upua le atua Samoa nei tatou tamā matua tina matua au na le atua so tatou atu nu o Samoa tatou alo ese mea leanga. Tatou whaia le mele lei, ma tausi le file mu o loo mana o ai le atua. Whamonia le atua ne fiafi Samoa, lau whaafafonga mai le neipo, anga le lei le atua, e lava se vaenga, o e maua mane poka me whamonia tele atu le atua ne fiafi, ma ia maua se no fuanga ta ua le upo le atua, i ne fiafi mo oe, ia mai tatou, a o tatou iai le amataino neiva yaso. Anga leile atua mwhamonia tele le atua ono Yesu. Amen. Amen. Le tātou te talo. Whaaftai tele lo mātou atua i le fiafi. Mātou whaalongolongo au e whitalai ala mai lau au auna. E ala o fionga tau moli moli. Tau longolongo. Ia awa olo fina ngalo le li ie. Na e vala uina i mātou. Whaaftai wa e toi whaamanatu, wa e toi whaailoa ia i mātou, ia lou lava fina ngalo. Pe ona e wala uina i mātou le nei lalolangi, le ali ie, o lou fina ngalo, ina ia manuia i mātou. Pe a whai mātou te ola mātatau ia te oele atua. Whaaftai le li ie, wa e awa o mai le nei e fiafi, e ala i lau upu. E toi wha manatu ia te i mātou. A o mātou iai le nei lalolangi le tū mau. I ti ute, ma whaiva, ma so o se wala aunga, so o se tōwhinga, so o se au nanga, o mea wa e wala awina i mātou le li i, o la mātou te talo, fe soa soa ni mai le atua, ia te i mātou, e mai seo si o mātou atunu o Samoa. Na ia vea i mātou ni tangata mātou te ola mātatau ia te oi. A wā o lo fina ngalo le li i. Wa e whaasino mo i mātou le awala mātou te sava vali ai. Na ia whaiala wā mio tonu ia mātou alo ale ese i mea leanga. A wā o lau o fionga e whaasanga o fofonga i li tangata mio tonu. E li liu mai fo i au fofonga i la mātou alanga ma la mātou talo. O le whaatonga le i le nei e fiafi. A lofangia si o mātou atono. So se tasi o mawhai o na māua mai le nei polo kalame ma le nei ala leo. Le ari ie ngalue atu, ngalue ane, ngalue ifo.
Le mana o lo wanganga pa ia. E moli o lau upu. I lau fionga. A wā o lo fina ngalo so o se mea e awina ia i lau upu. E whaia lava le mea e te fina ngalo ia i le atua. Le mātou te talo le nei po. Amen. Hallelujah. O ai o mana o mia lau wha amalo longa pa i atu au a ao e ala i le mana o lo suafa Yesu Keriso. Mai wha atu lai ma wha amalo lo. A wā o Yesu o lo ia i le mana e malo lo ai so se mai. O ai o wha noa, o ai o mawhatia i avenga. So se mea le ie. So se wha fita uli. O mātou te tali tonu o lau upu o le tali lea mo i mātou. Pe a whai mātou te sāwa vali ma le amia tonu. Pe a whai mātou te sāwa vali ma le mātatau i a te oe. E te whamanuia i a te i mātou. Ia anga leila i o lau fio lei pō. Whamanuia lau o auna i a taito leo lo tui le foe. Ia wā lava le whaua wina o Paul Kalame i tonu le nei ala leo. Ia iai lo wanga le lei. Whamanuia si o mātou unu atunu o atoa. Mai lava i ona tai ona tai ulu. Se ia pā ia se toi tangata. Alofa ngia le nei vā yaso i fe au mangalu e. Malu tia lo lātou soifua malo mātou wola. Ta pena pea ma saunia pea i mātou. Mo le manuia ma le ola e whaavavau. Ia i le aso i te whaali ma ia i le li i. O la mātou te talo lea. Whaau ngā i mātou, au ngā lo mātou wola. E whaia pea au fe au le li i. Ia fo i mātou ma watu le vi inga ia te oe. Le atua le tamā le alo ma le nganga pa ia. Amene ma amene. Amen. Oli, oli,
Ria i le i se whamani aleluia worship team mai o tau. Whamai atu ele tātou toi porklame le nei pō, tau longo atu. Ne lama porklame pena ina po le nei pō e pasta so ano tangaloa. E amalisunga a pasta e te wati tau sanga. Mori whamaroma whaptai. E o sunga fo i mora te pena ina o tātou toi porklame. E amase lama le upo le ola suli o tātou bai o mamlama i o tātou wala. Amalo whaptai fo i vinga i le atua. Manuia lungo ana i le o atu i mauta malawa. E le lopo le li i pasta so alo. Pasta e te wati. Muri hoi malo longa le nei po. Muri atu lo so i pua. E masua la uso. I leisi lua vai aso spauponga le tātou porklame tau longo atu. A patonu lama le tu la spulu. Tau lunga si tau tua le au na pātau waa. Sa mone atu nu pele whapetai. Whapetai leanga le lei, whapetai le lofa, i lo tau taliaina o lo whatau wa i mahota malawa, whamunia le atua, au ki nani maro tūtua o i otunu mau, vālu tusa le liso tātou munia, mana tua pe i la tō lo i a ai o ngase, mahota ngase, mahota malawa, whamaro longa le li pa iatu, pa iane, pa ifo, mo le marosi, tātou te au ngā mo i amalon pina ngalo. Nisi o ingo pia ngai wha no anga o nisi pele i maaptanga o motsian maranga le maliu a maisere a nganga o le alii a lofa te le atu e manuia fo i maro longa le nei po. Le ia spaipai asa maase mau tau mwhai lava ina i atu liu le sa e whapena lava e poto tau tai sile nā tu iama pai wa se uta tonu tailo to nganga ke siano ma ngalo i la to auna Papuina tātou le apulau tele o le alofa tu no lo tātou tua tō whamoi file mui lo nāngare lei nuia mana o longa le pō ala whaere tae au le manuia fōlinga pe tātou i lo nā lofa ma lo nāngare lei nia le atoro tātou tunu le upengāne venga titofi pa nono manu a wasa mo atae au e o lava na i alum whanau whamnia tua o ngā matfoi le vai aso fōu ia me spoi tua asina sina ia iar whamano longa le ri ate o tau, mo le soi fua tuloi, manuia lau tāpo inga ia sa oma, o ala whaiwa tama whanau o Samoa, me se le ato le tunu, leo whaingāre benga Sofia le atua, manuia mano longa le nei po, taito taloto le au auna, soi fua, ma ia manuia.